mamao, ua faataapeape ai ana mea. Ua mavae, fuaiupu 14, Ua uma atu ana mea oge, ona oge tele ai lea o le nuu, ona faatoa mativa ai lea o ia. Tagai fuaiupu 14. Fai mai tai i le fuaiupu 14. Fai mai, ua alu lana malaga, ae tuaa mativa ai lea. Fai mai ua oge, a. Ua e vaai i le tele o le oa na alu ma le tagata ae alu atu le tamaloa tatogi solo le oa. E taua oe faamolemole i le Atua. E taua oe i le finagalo o lou tama. E taua oe i lou aiga. Aisea? Le alo o le Atua na maliu le va o le lalolagi ma le lagi, seia togiola lou tagata, seia aumai le value na o le Atua e value ai oe lenei vaitau. Alofa atu le tiakono ia Tala Peili, viia le Atua i lenei afiafi. Faatalofa atu ia Nese Pas, malo lava, viia le Atua i lenei afiafi. Toa Mataafa, ia, e gata i lea, nisi foi ua faafofoga mai, viia le Atua. Talitonu lenei afiafi, o se afiafi matagofie. Lea fai mai le fuaiupu e 14, ua uma atu ana mea ona oge tele ai lea o le nuu, ona faatoa mativa ai lea o ia. A alu lau faigamalaga, a e vaavaai ifo ua tau kule'i le gila o le ta taavale, po o le ta, ta, po o lau, lau taavale afi lea e te alu ai, ia, o le fesili muamua mo oe ma au, what's next? O le a ta le tatou pese e tova ai le tatou vaega muamua. O le vaega muamua lea o le a tatou i ai. Lona lua, what's next? Afai ua e faaletonu, afai ua alu alu lava ua uma lou malosi, ia ona toe fesili lea, o le a se mea e sosoo ai? What is the next chapter of my life? O le a le chapter o le tatou ola lea o le a tatou ola ai? Ia, faafofoga mai le tatou pese. Ua ou vaai i nei mea uma, ua aafia ai lou ola. Atoa ai ma lou mafaufau, mafatia lagona i le tuinana. A o taualo lou vaa i le sousou o le vasa. Lou alii faamagalo au, aua ua tele lava lou lea. Ieova, Ieova, afio mai mo au nei. Ieova, Ieova, o au nei. Le mamafa o lenei amo, taumia ai lou saolotoga. Lou alii afio mai lou ola, sui ai nei le amo o le pologa. Ua e silafiaina lou olaga ma mea uma sa ou faia. A o le aso ou te fatauanau, ave au e fai au feau. Ieova, Ieova, Ia lelei, ae mai oe lenei afiafi. A mai lou afiafi. Faafetai foi nisi ua tua tatou mafuta i luga o lenei upega tafailagi. Faamalie pe a le taua lou suafa, ia ona o tagata la e vaavaai atu ai i luga, ia ma faamalo. Ae afai e misi, ia, aua e te ita, ia ona o le vaivai foi o le auauna i lenei afiafi. O le vaega muamua, pei ona avatu le tatou mataupu, taua tagata uma i le Atua. Lea la ua uma le introduction a tatou, le amataga o le tatou faamatalaga o le tatou tala, lea la tatou o le vaega muamua o le tatou mataupu e pei ona i ai. O le vaega muamua, what's next? Afai loa ua e alu, afai loa foi ua ua alu lau faigamalaga ae vaavaai atu e toatoa ai le alu o lau faigamalaga pei e le lelei, ia ona e toe tomanatu lea po o le a le isi mea o le a fai. Aua e tele faigamalaga e masani ona o. Alu alu lava ua faalogo atu ua tu le i, ia fai mai loa, ia, a o le a se isi tatou move o le a fai? Ia, ae manaia la, e i ai le move e tatau ona fai i le taimi e te alu alu ai ua poloka au mea na fai. A, vaega lua, what's next? Fai tagata na i autafa oe i lenei afiafi, po o totonu o lou fale, po o lou maota, po o lou laoa, fai ai o le a le isi mea o le a fai, pe afai ua ta fai atu lava a o lea lava e poloka ta mea ia e fai. Amene. E i ai le isi tagata e malo malo, e saoasaoa saoasaoa, ae oo lava e poloka loa, sole, pei lava na misa ma ni tagata o le nuu. Talosia. Talosia ae te le o poloka i lenei afiafi, ona e ita fua laia o le tagata. Ae afai foi e te poloka i le afiafi lenei, e taua oe i le Atua, aua e te popole. Atonu e uma atu le mataupu lenei, leai ua tatala e le Atua lou poloka. Ioe. Ae alofa mai le Atua, a uma le tala lenei, ia, ou te talitonu ua leai se pupugi, ua leai se pa puipui e le poloka oe e te alu sao lava. Amene i lenei afiafi. Ia, vaega lua, what's next? Le a se isi mea o le a sosoo ai? Le isi mea o le a sosoo ai, fai mai le fuaiupu 16, ua, ma le fuaiupu 15, Ua alu ia, ua nofo i le tasi tagata o le nuu, ua ia auina foi o ia i ona fanua e fafaga ai puaa. Verse 15, English. Fai mai, And he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him into the field to feed swine. E vaavaai ai mo le tagata a. O le mea la lea tupu, tiga na iloa e le tama lenei, e value ia i le Atua, ae ua alu atu lava fai mai ua leai se oa, ua oti, ua matuai ku ai le i. Toafia nisi o tatou o lea lava e te savali lava a matuai ku ai le i lau gila a. Amene. E toafia nisi o tatou o lea lava e te faatalofa i le isi tagata a ua matuai ku ai le i lau gila. Uso ma tuafafine, Tamā ma tinā, ou te talitonu a uma le afiafi lenei, e tatala e le Atua i le i na e te i ai. E faamafola aao o le Atua na e taua oe i le Atua. So o le vaega muamua, what's next? Or what now? La e fai mai Tusi Paia, fuaiupu 10, fuaiupu e 17. And when he came to himself, Hallelujah. A fuaiupu 15, 16 mai, and he would fain have filled his belly, his belly with the husk and the swine did hire it, and no man gave unto him. Fuaiupu 16 o le faa-Samoa, ua tupu lona manao ia tigi mea aina e puaa, ia maona ai o ia, e leai lava se tasi ua avane sina mea ia te ia. Ke kū loa le i, ke fiu e koe sue ni au uō. A lea fai mai tala le Tusi Paia, le value o lenei tagata i le Atua. Ae na kū loa e le i le tulaga o lana, o lana, o lana, lana faigamalaga. O le uiga o le upu lea ou te fai atu ai e tu le i. Lona uiga ua leai se mea, ua matuai le toe, ua leai se tupe, o le mea la la i ai nei, o le a alu e sue se tagata e pologa ai ma alu e fai ana feau, ia maua ai se taumafataga po o se meaai. Mea la na ou faaupuga atu ai, ne i e faapea mai pe i ai se mea faapea na o le Tusi Paia, leai, o le tu le i se gagana lata mai, pei a alu lau taavale ae alu atu la ua i le i le i ua tu le i, empty a. So e te empty loa, ia, ua e le toe filifilia se galuega, ua e le toe faapea, ae, ua e le toe filifili foi se meaai. O le a lava le mea ua e tau atu ai ua agalelei mai se tagata pe maua i se mea, ia, ua alu a tatou. Amene. I le afiafi lenei, ou te manao e faailoa ma ou faafesoasoani ia te oe. What's next? Le a la, what is another, what is the next chapter of your life? Le a le isi vaega po o se isi laupepa o lou olaga, pe afai e faifai lou loto, ae uma ifo, ua tu taua i le faletonu. Fuaiupu 17 i le faa-Samoa lau faitauina, a, faa-Samoa. Ona ata fai mai, e tagai i le fuaiupu 16 lea i le faa-Peretania. And he would fain have filled his belly with the husks, and the swine did eat, and no man gave unto him. Fuaiupu 17, and when he came to himself, he said, How many hired servants of my father's have bread enough and spare, and I perish with hunger? Ah. Fuaiupu 17, Ona atamai ai lea o ia ua faapea ane, E le toatele ea auauna a lou tamā ua faula'i a latou areto ua totoe, a o a'u ou te mate laina. Ea, e le o le mea ea lena lea na fai atu ai nei le tatou faaupuga. So what's next? Le a le mea lea e sosoo i lo tatou olaga? Ia, o se isi faaupuga i le tatou olaga a tuu atu foi nisi foi o fanau se i tua mavae atu nei le lea e le faauuga. Ioe, atonu na ua e manatu ua siisii lou tulaga i tulaga o le poto ma le atamai ma le maualuga o suesuega, lea ua faapaleina oe i lenei tausaga, a faapea ua e faapaleina oe se, le, po o le junior high, po o le high school, po o Samoa le elementary, po o le K5 i Samoa, o le a lava, po o le kolisi, po o so se mata, po o so se aoga lava na e aoga ai. Ia, talitonu e le gata i na, there's another chapter of your life. E i ai le isi chapter o lou ola suesue. A faapea o le high school, oso le kolisi. A uma le kolisi, alu se, alu e sue le, i se, i se isi degree e maua ai ni galuega lelei. Pe ke sau ai e pule se falemai po o se mea lava. A o lea ou te talanoa atu, lea ua oo nei i, ua leai lava se mea i le tamaloa nei, i le tama lea. Toe manatu loa. O le vaega muamua, o points muamua, o points lea o le vaega muamua ou te fia talanoa ai. Toe nofo lelei i lalo ma mafaufau. Sit down and think. Toe nofo loa ma e mafaufau. Talofa i le mea na, na mafua ai ona salamo le tagata lenei. Na salamo mai totonu o le mea o lo o fafaga ai le lafupuaa. Amene. Toe salamo i totonu ina ua fai mai e, aia taufaō ma puaa ia tigi o mea, pei ona taua, husk. Fai mai ae leai ia se isi aveifua ia te ia se meaai. Talofa i le, i le tagata e value i le Atua. Na manatu i le, i le, i le, i le, i le uii, ua le toe agamaia ia e lona tamā. Ae faafetai ia au i le Atua. O fea lava le mea e tatou te o ai? Fea lava le mea e fai ai o tatou loto? Leai, o le tatou Atua o le Atua faatalitali. Le Atua tuu avanoa. Le Atua alofa mutimuti vale. Le Atua e alofa faavavau. Fervent love, alofa faavauvau. Talofa e le tatou Atua. Talofa e le tama o le ata o le Atua i totonu o le aiga. Fai mai tala o le mataupu pei ona i ai, ona atamai ai lea o ia. Ina ua, ina ua ia tago atu ia tigi o mea e ai ai puaa, o le matua le manogi lelei lava. Le a se le manogi lelei o le savaliga lena ua e i ai? Le a se le manogi lelei o taumafaiga na ua e i ai? Toe tata i le moa le ala. Toe foi ai i lou Atua, ona e iloa lelei e taua oe i le finagalo o le Atua. Na manapu, na manatu a ia Nepukanesa, e le alu ese lona mamalu. Na manatu a Nepukanesa o ia e pule i le lalolagi atoa ma Papelonia. Lona mamalu e tumau. Aea, ese a le tu i luma o le palace ma fai mai, e le o Papelonia tele ea lea na faia i lou malosi. Ae galo ia te ia, e i ai le tagata i luga atu ia te ia. Na misi e le tamaloa e value ia i le finagalo o le Atua. Ae faafetai au ia Nepukanesa. Na ave ai e le Atua le manatu e manatu ai e nofonofo ai i le mutia, ma ai le mutia, o lona mafaufauga foi, ua matuai lakalaka i magu. Malepe le, i le, i le, i le papatua, tala, tala pei ona i ai, ai le mutia, aisea? Faamaualuga. Ae faafetai i le Atua ina ua uma ona tupu nei mea i, i le tagata o Nepukanesa. Ae fai mai tala o le Tusi Paia, ona atamai ai lea, ma ua ia faapea ifo, ua uma nei aso. Ua uma na aso. Ioe, tama ma tina, fai ngā aso ua uma. Ua uma lou poloka, ua uma nā leaga sa e i ai, a o le taimi o le Atua, o lo o tuitui pea le Atua ma oe. Ioe, fai mai le faaaliga e 3 fuaiupu e 20. I stand at the door and knock. O lo o tu le faitotoa le tatou Iesu, ma tuitui pea i lou loto, tuitui pea i lou fatu, po o ai na te faalogo ma tatala. Se i lua talisua ma le Faaola. Aisea? E taua oe i le Atua. E taua le mafutaga i le Atua. E taua lou aiga i le Atua. E taua oe i mea uma lava pei ona fai e le Atua. Ioe, i tatou na afio mai Iesu e maliu e sui ai le tulaga o i tatou. Ae fai mai le Tusi Paia, a o tatou agasala pea. Le nuu e o le Atua, tama ma tina, uso ma tuafafine, auauna totofi a le Atua. E taua oe i le finagalo o le Atua. Afai ua nau faaee sou igoa matai po o sou suafa matai, leai e taua lou matai i le Atua. Ioe, e taua oe i le Atua. Fai mai lea o le fuaiupu e 18, O le a ou fai mai, o le a ou alu, o le a ou tulai ma alu. What's next? Nofo i lalo ma mafaufau. Nofo le i lalo le uii ma mafaufau. Fai mai, alu alu a lana, lana faaoga o meaai po o mea ai ai mea tuaoloa se i tulou. Fai mai, sole, o lea ou te talitonu e tele a aleko, tele areto auauna a lou tama o lo o totoe. Ia a o au nei, leai a se isi e aumaia se meaai mo au. Le isi foi faamalosi a tatou atalii fanau, o le taimi e te alu ese ma lou aiga, ia, na o lou safa faasoloatoa. O le a le uiga o lau faamatalaga? E te alu ese loa i le alofa na o le Atua i totonu o le aiga. E te mafatia i le tele o taimi aisea? Lou le mafaufau i le Atua o Ia na faia oe e i ai lou taua. Na alu ese loa le tamaitiiti lenei ma le oa. Oge, sue atu i le mea e fafaga ai puaa, ae fai mai ou te toe mafaufau e kele areto i le mea o lo o i ai lou tama i ana auauna o le aai. Vai auauna o le aai lelei ia Reto. A o ia o le atalii moni, po o le suli moni. A le i totonu o le pose papuaa se i tulou. Fai mai loa le fuaiupu 18, O le a alu tulai, o le a ou tulai ma alu i lou tama, ou te fai, fai atu ia te ia, lou tama, Ua ou agasala i le o le lagi atoa ma ou luma. Ua ou le toe aoga ona taua au o lou atalii, ae avea au e pei o se tasi o auauna. E value oe i le Atua. Fea lava le mea e fai mai e te alu i ai, e i ai le taua o oe i le Atua. Fai mai le Tusi Paia, ua nofo ma mafaufau, fai mai, le isi lea mea na fai e le tamalo, e le i fai mai ua tulai i le taimi fai mai, o le a au tulai ma alu. Lona uiga o lea ua nofo ma faatonutonu lona loto, alu. Ma e alu i lou tama, a e taunuu i lou tama, na e fai lea i ai, Tama, o au ua ou agasala i luma o oe ma le tatou Atua. Amene. Manaia tele mo le tamaitiiti e iloa ava i matua. E manaia tele mo le tamaitiiti e iloa lona va feiloai ma ona matua. Ae a le tupulaga i le vaitaimi lenei? Na ona fai atu lava o le tiga e aumai se tupe e totogi ai le pili, get your own money. Na ona fai atu lava o le tiga, pay mai lau, pay mai le tupe lea o lau rent. Mai mom, that's your responsibility. Amene. A fai atu le tiga i meaai, fai mai, e le totogi, e le, lau fagamatu le pili, i le tupe o le pili. Atalii, tama ma, uso ma tuafafine, e ke oki lava i lenei olaga, e le i uma ona totogi lau aitalafu. Ioe, e te oki lava i lenei olaga, e le i uma ona totogi lau aitalafu, aisea? Na ona fai oe e le Atua e i ai le value. O lou value, tausi ou matua. O lou value o lou ava i ou matua. Aisea? Na e fai mai e faalevalevaina ai ou aso i le nuu o le afoina mai e lo tatou Atua. Ioe, ae manao la e faalevaleva ou aso, ava i ou matua. Tele nisi tupulaga talavou, pei ona ou talanoa, maua loa le poto. Amene, ua galo ia te ia lona value mai le Atua. Ua galo ia te ia e taua oe i le finagalo o le Atua. Aumai i totonu o le aiga o le tama e mauoa. Alu i le lalolagi, uma ana tupe, pa puaa po o le sai puaa. A lea ua toe tu ma sau ma ona ofu masaesae i lona tama. Fai mai tala a le Tusi Paia, o le a lava, o lea lava itula ua oo mai ai isi o le au Farisaio, ua fai mai ia te ia, Alu ia oe ina alu lava. A, na alu lava. A ona fai mai laia, fuaiupu 15, fuaiupu 15 lea ou te faitauina, faamolemole lava, 15 i le fuaiupu lea 19, mai, Ua ou le toe aoga ona taua au o lou atalii, ae avea ia au e pei o se tasi o auauna. And am no more worthy to be called thy son. Make me as one of thy hired servant. Fuaiupu e 20 le faapalagi. And he arose, lea la kua tu i luga. Ioe, na fai lana filifiliga ma lana faamatalaga, o le a ou alu i le fuaiupu lea 17, 18. Ae oo mai le fuaiupu e 20, a lea fai mai, ona tulai lea o ia ua alu i lona tama. Manaia tele o lou nofo ma faatonutonu lelei lou loto, ona e tu ai lea i luga. Ke loa e a seki au plan, pe o se kiga o lana plan lea na alu ai, lea la ua toe seki mai le tama i le, i le, i le uso, e sau i lona tama. Ua iloa lelei e le tamaitiiti lenei, o le tele ia o lona value i le aiga o le Atua. Te le iloa oe e taua oe i le aiga o le Atua. E taua oe i le Atua. Fea lava le mea tatou te galulue, fea le mea te tatou te nopiai ai, e taua oe i le finagalo o le Atua. Hallelujah. Ua toe tu le tama ma toe sau, fuaiupu e 20 fai mai, And he arose and came to his father, but when he was yet, but he was yet a great way off, His father saw him and had compassion and ran and fell on his neck and kissed him. Hallelujah. Fuaiupu e 20 le faa-Samoa. Onosai mai lea la uma tatou. Ona tulai ai lea o ia, ua alu i lona tamā, ua iloa mamao mai foi e ia lona, e, e lona tamā. Ona mutimuti vale lea o lona alofa. Ua momoe atu o ia ua fusi ia te ia, ma sogi atu ia te ia. Fai mai ua iloa mamao mai e lona tamā le alu atu o le tamaitiiti lea. Le tamaitiiti e i ai le taua. Le tamaitiiti na manatu a ia e le taua ia i le Atua. Taua ia o tatou i le Atua. Ae aga na e le taua i le Atua, ou lava manatu e le taua ai oe i le Atua, a o le taua ia o i tatou i le Atua. Uso matua fafine i le afiafi lenei. Ia faaaoga tatau aso o lo tatou olaga pei ona fai mai le Tusi Paia, aua o ona aso nei ua leaga. Ioe. Commit your way to God and He will act on your behalf. Ave ou ala i le Atua, ave au galuega i le Atua, ave lou malosi i le Atua, ina ia galue mai le Atua i le mea e manao i ai lou loto. Le afiafi lenei, fai mai le fuaiupu e 21, a ua fai mai lona atalii ia te ia, Lou tama e, ua ou agasala i le lagi, i le i le lagi, atoa ma ou luma, ua le toe aoga ona taua au o lou atalii. Amene. A ua fai atu le tama i ana auauna, Aumai ia loa le ofu tapuvae, e aupito lelei faaofu ia te ia, ma ia tuu se mama i lona lima, ma faaseevae ona vae. Aumai mai ma se tamai povi peti ma fasi, tatou te aai ma olioli. Fuaiupu 21, And the son said unto him, Father, I have sinned against heaven and in thy sight, and am no more worthy to be called thy son. But the father said to his servant, My son was dead and is alive again. He was lost and is found. And they began to be heard music and dancing. Aleluia. Vaega lona lua o le tatou mataupu i le afiafi lenei. Lea ua vaega muamua, what's next? Le a se isi vaega o le a e faia ina ua e tu lea i? A lea na faia le tamaitiiti. Nofo lelei i lalo, mafaufau, toe nofo ma faatonutonu lelei lona loto. Vaega lua. Vaega lua, o manuia i lou toe foi mai. The blessings of return. Le a ka le tatou pese, ia ona foi mai loa lea, ona faauma lea o le vaega mulimuli. Ia, ma lou faaaloalo, faafetai. Sometimes I'm weak, sometimes I weep. Through the Spirit to walk, while I fight for Jesus evermore. But I'll never give up, even the sun will come down. I'll still stick by you, Lord, to prevent me when I'm worn. Sometimes I'm weak, sometimes I weep. Through the Spirit to walk, while I fight for Jesus evermore. But I'll never give up, even the sun will come down. I'll still stick by you, Lord, to prevent me when I'm worn. Touch. Touch my hands, touch my feet, Lord, welcome me. Speak in my heart and open my eyes, you can see everything. Fill me, Lord, with your Holy Spirit and bring me more strength. And I will go and spread your word to every nation around the world. Taimi o te mai mai ai, se taimi o te malo ai. A o tau e whaaleanganga, o Iesu loku whaaolatanga. Ae ou te le whavaivai ai, e una moule la i la uva ai. Ae ou te pipi'i pe ia Iesu, o ia lou saogalemu. Se taimi o te vaivai ai, se taimi o te malo ai. A o tau e whaaleanganga, o Iesu loku whaaolatanga. Ae ou te le whavaivai ai, e una moule la i la uva ai. Ae ou te pipi'i pe ia Iesu, o ia lou saogalemu. Touch my hands, touch my feet, Lord, welcome me. Speak in my heart and open my eyes, you can see everything. Fill me, Lord, with your Holy Spirit and bring me more strength. And I will go and spread your word to every nation around the world. Touch my hands, touch my feet, Lord, welcome me. Speak in my heart and open my eyes, you can see everything. Fill me, Lord, with your Holy Spirit and bring me more strength. And I will go and spread your word to every nation around the world. Touch my hands, touch my feet, Lord, welcome me. Speak in my heart and open my eyes, you can see everything. Fill me, Lord, with your Holy Spirit and bring me more strength. And I will go and spread your word to every nation around the world. And I will go and spread your word to every nation around the world. And I will go and spread your word to every nation around the world. Ia, malo le onosai, viia le Atua, manaia le pese a si uso King Faipopo, ia, la ia alu ma tala'i le finagalo o le Atua. Ia, faatalofa atu i le tuafafine ia Fouleleisiuao Mayers, Myers. Ia, faatalofa atu foi i le tina ia Selau Manava, po o le afioga ia Toleafoa. Ia, malo le soifua manuia, malo le tatalo mai. Ioe, ua mafai ona talofa atu i si ou Nani and Fatu, malo lava le soifua manuia, si ou uso ma si ou tuafafine, ia o mafuta mai. Luisa Faamausili, ia, malo le soifua manuia. Ia, ua maua lenei avanoa e fai ai o tatou mafuta. Nisi foi o outou, a faatalofa atu ia Auntie Gigi, ia o lo o mafuta mai i San Diego. Ia, manaia le nuu ae e le fia lolo lava, e le lelei tele foi. Ae manaia ia tulaga o lenei aso. Matau mai le tatou polokalama pei ona i ai. O le polokalama o le tuitui atu, a o le tuitui pea, keep on knocking. A, a ka a le kakala a, tui. Ioe, a le kālā foi, kuʻi ia ma lepe ia matuai lologa mai le tagata la e totonu lau kuikui, a. Ia, o le siufofoga lava lea o le taeao fou Radio Samoa, o lo o tautua matavela i lenei foi itu o le kelope, e mafai ona faasalauina ai au pisinisi, ia ma so o se polokalama lava, ia ae tatau lava ona ui auala o mea, ia faafesootai mai le tatou polokalama e pei ona i ai i le Susuga i le Faatonu, ia po o le Susuga i le Aoao ia Tuilaepa Faafetai Sua, ia pei ona i ai le tatou numera ua tuu i luga o le tatou polokalama, ia pei ona tatou i ai, ia e mafai ona tapega ai se tulaga o ni faamaumauga, ia po o ni faasalalauga faapisinisi, po o se mea a se ekalesia, ia e augofie lava le auaunaga e mafai ai i lenei afiafi. O faatalofa atu i le susuga i le First Lady, ia po o le faletua le susuga i le faafeagaiga mai si o matou nuu o Ofu ma Nuatele. Faafetai tele lava i le sao i lenei afiafi, faamanuia lava le Atua. Ia, lea ua e vaavaai lelei lau Afioga Tuilaepa, lea ua mafuta mai ia i le faletua o le faifeau mai i si o matou nuu i Manuatele i Ofu. Viia le Atua, ua mafai ona maua lenei avanoa e tatou te logopuialiiina ai pea le finagalo o le Atua. Matau mai le tatou mataupu i le afiafi lenei, o le tatou polokalama e faaigoaina o le Keep on Knocking, tuitui pea. A o le tatou mataupu i le afiafi lenei, e taua oe i le finagalo o le Atua. Aua te manatu faatauvaa. E taua oe i le finagalo o le Atua. Tele ia o tagata e lelei loa lana gagu, taua oe faapea a sili au ia oe. Faatalofa atu ia Tyler Mauga, si ou nephew Tyler Mauga. Ia, o lea ua mafuta mai foi mai mai Seattle. Ia, ma masalo o Tyler Mauga sau se taimi, ia ona e susu mai i nei, ia, ua fia vaavaai le siufofoga o le taeao fou ia te oe e te pese live ai i le matou studio. I se taimi, ia ae leai foi i se taimi e tuuina atu ai oe i luga i le tatou auupega tafailagi, ia e mafai ona e fofogaina mai se pese mo le polokalama i se taimi, pe a faapea e maua se avanoa. A o lenei afiafi, ia, viia le Atua, matau le tatou mataupu, e taua tagata uma i le Atua. Vaega muamua, what's next? O le a le mea e tupu pe afai ua alu alu lava lau, ia, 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 pe ua faifai lava lou olaga ae poloka. Amene. Ioe, ua alu alu lava le saoasaoa o lou olaga, ua sa lelei pe sa e alu lava ua amata ona e foi ese ma le Atua i le uii lea. Na e faapea ai ua, ai o le saoga na o le soifuaga. Ioe, talofa atu Henry, Lei, Tuitele, Alofa Mauai, viia le Atua. Si ou uso ma si ona toalua, viia le Atua i lenei afiafi. Aleluia. Alu alu lava le soifuaga, ke ia ua poloka. Ea, e toafia nisi o tatou o lea ua alu alu lava, lea ua poloka. A la le tele o le poloka la ua tatou i ai i le Covid-19, e le gata ua poloka faleaiga, ua poloka ia kalapu, le gata i lea, lea ua amata ona tau faapoloka e le tiapolo lotu, ae le poloka lotu a le Atua, na o lea e logologo le upu a le Atua i le upu faauuina a le Atua. Ioe, o lea e logologo le upu faauuina a le Atua, so e le o poloka la le Atua. O lea e poloka pisinisi ma isi mea ma galuega, ae le o poloka le manuia mai le Atua. Ioe, i le afiafi lenei, vaega muamua, what's next? Vaega lua, lea la tatou oo ai nei, blessings of your return. O manuia i lou toe foi mai, toe foi mai le uii. Fai mai le uii, o le a ou alu i le fale, o le tele ia o meaai a auauna a si ou tama. A ou alu foi, ke alu atu fai i lou tama, lou tama, ua ou agasala i le lagi atoa ma ou luma. Te iloa oe le olaga lea tatou te i ai, o le taimi e maualalalo ai o tatou loto i le Atua, ona i ina e te toe iloa ai le value o oe na fau ai oe e le Atua. Ia, faafetai lava Raisa Faia, ia, alofa atu foi i lena foi itu o le kelope, faafetai tele lava le mafuta mai. Nisi foi o tatou mafuta mai i luga o le tatou alaleo, ia, a lima lava ni au share pe tolu ni au share mo le tatou polokalama, ia o lou sao foi lena, po o sau maa foi lena e togi i totonu o le tatou siufofoga o le taeao fou, e le o au, e le o Tuilaepa ma nisi o le aufaigaluega, ia a o le Atua ma Lona finagalo. Ioe, blessings of your return. Te iloa oe o le taimi e te toe foi ai i le Atua, e faamanuia oe e le Atua. Afai na e alu e fai le lalolagi, ua e le kea ni ou matua, ua le ofi se upu a lou tamā ma lou tinā ia te oe, ua e manao e aveese le vaega o le oa mai totonu o lou aiga, ua e alu soona fai lou olaga. Amene. Ua e alu ua le iloga le mea e te lopala ai se i tulou. Ae alu alu lava e vaavaai atu lava, koe a o le oti le mea la i luma oe. E te tu loa i le i, na e iloa loa lea, e i ai la le tagata i tua atu o le i la ea. Amene. E i ai le tagata e au atu lona malosi i le mea ua e tu ai. Talosia. A o e faafofoga mai lenei afiafi, a o se lesona foi lea e aafia ai lou finagalo. Ua tele tagata galulue mo le Atua, toe foi i le lalolagi, galulue mo le Atua, toe foi i le lalolagi, galulue mo le Atua. E lelei la le galulue mo le Atua foi i le lalolagi, ae toe foi mai le Atua, ae oti loa. Ae leaga le alu le Atua foi i le lalolagi, ae oti ai. Brother and sister, Tamā ma tinā, e le ulagia le Atua. A o oe o le tagata e i ai le value na tuu e le Atua, e tatau ai ona tatou galulue pea, o a faigata ma tigā, timuia ma laina i le finagalo o le Atua o lo o taulogologo. Ia, tatou faapea ifo o tatou lava o galu, o auauna, e le aoga i tatou i le finagalo o le Atua. Amene. Ua tatou i ai i vaitaimi faigata o le soifuaga. Faatalofa atu Bishop Matuu Aumua, Tagaleoo, Senior Pastor, malo le soifua manuia. Ioe. Blessings of your return. Ke toe foi mai loa. Te iloa oe le tamā ma le tinā, po o le a le alu o le tamaitiiti e alu i feula-vale, o lea e tu lava lou tamā e faatalitali i oe. Se tamā alofa, tamā e faatalitali lona alofa ia te oe. Tamā e taumulimuli ana lona alofa ia te oe. Tamā o lea e tu mo ona aao ma faapea ifo, Ou te faatalitali lava se i e toe foi mai. Manatu oe i le afiafi lenei, ina ua alu ese le uii ma lona aiga, talitonu o le faalamalama lava lena na vaavaai mai le tamā i lona atalii ina ua alu. O ai na iloa le iloa po o le faamalama lava lena na tulimatai e lona tamā i aso uma o le soifuaga. Ua afea e toe foi mai ai lou atalii? Brother and sister, when you gonna return? O afea e te toe foi ai i le Atua seia toe vaili lelei lou taua mai le Atua? O afea e te toe foi ai? Vaega muamua, what's next? Pe afai ua fiu e fai au taumafaiga ua gata. Lua, blessings of your return. Tamā ma tinā, lea ua toe foi atu le atalii. Lea ua toe foi atu le afafine. Ua agasala i le Atua atoa ma ou luma. Fai mai le fuaiupu lena, lea o le a tau faavavevave le tatou mataupu. Aumai, fai mai, a ua fai mai le tamā i ana auauna, aumai le ofu tā, tā tapuvae. Te iloa oe, Luai Pouli, brother, faamanuia le Atua ia te oe. Faafetai lava uso, faatasi le Atua i luga o auala o lo o e uia, faigata, cross country, ia i ai le Agaga Paia o le Atua e ufitia ai ia le taavale o lo o e aveina, ia ia i ai le saogalemu o le Atua mo oe uso, alofa tele atu. Fai mai, aumai foi, aumai se ofu tātā puvae. Te iloa oe e i ai ou faamanuiaga pe a e toe foi i le Atua, pe a e toe foi i lou tamā. Ua e vaai le taua o oe, fai mai, aumai se ofu tātā puvae. Te iloa oe le ofu tātā puvae, o le ata o le amiotonu. O le ata o le righteousness o le Atua. O le ata foi lena o le mamalu ma le authority o le Atua. Amene. E taua oe i le Atua, uso ma tuafafine, tamā ma tinā. E taua i tatou i le Atua. Oe foi le tama talavou a o e faalogologo mai i lenei afiafi, le, le tuafafine. Ou te talitonu, afai o na e e te faapea ifo e i ai se taimi e foi mai ai. Vaai ne i te i ua e foi mai ua e le foi lelei mai. Vaai te i ua e foi mai ua tuai. Ae lelei lou foi mai i le Atua, se i e seleseleina, e le gata i manuia o le tino, ae te vaai ai i le taua faaleagaga o oe i luma o le finagalo o le Atua. Fai mai le Tusi Paia, le a se aoga o le tagata na te maua le lalolagi uma, ae oki ai le agaga. What's the prof, what profit a man gain the whole world and lose his life? Tamā o tinā, talavou, a o e faafofoga mai lenei afiafi, aua e te taalo i le Atua. Don't play with God. Aua e te taalo i le Atua. Tapena lou soifua mo le Atua. A oo na e toe foi i lou Atua, e i ai manuia liligi o le Atua mo oe. Blessings of return. Foi mai nei. Manu o maua lou avanoa. Fai mai tala le Tusi Paia, fai mai le, le tama auauna, aumai le ofu tatapuvae. O le aka lena o le mamalu o le Atua. Ke loa a e toe foi i lou Atua, e ofu oe le mamalu. E i ai le amiotonu o le Atua ia te oe. Mataio 6:33. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Saili muamua le manu i le Malo o le Atua ma lana amiotonu, e faaopoopo e ia ia te ia mea uma e manao i ai lou loto. Le afiafi lenei, le afiafi o le aiga, le afiafi o fanau, tama talavou ma teine talavou, o lou afiafi lenei. Faamanuiaga a le Atua pe a e foi i lou tamā. O ai lou tamā? O lou Atua. Aua ne i e manatu ifo ua tele au tupe. Aua ne i e manatu ifo ua, ua iu lau aoga. Aua ne i e manatu ifo ua e poto, ua ia te oe le atamai, tele au mea ua fai, ae galo ia te oe. E le avea mea na oe le lagi. E ave ina ua e talia Iesu e fai ma alii ma faaola i lou soifua. Fai mai, aumai se ofu tātā tapuvae. Haleluia! Manaia le Atua a. Fai mai, a uma le ofu tātā tapuvae, fai mai auauna, ma faaofu ia te ia, ma ia tuu se mama i lona lima, ma, faaee, ma, fa, ma, ma faasee i ona vae. Te iloa O le taimi e te sau i le Atua e maua lou ofu tatapuvae, maua le mamalu o le Atua. A e sau i le Atua e maua le mama, le mama o le authority o le Atua. Ke iloa oe, a leai se authority e ke le ulu i le Malo o le Atua. E le gata i lea, fai mai ma se seevae, seevae o le filemu. A la fai mai tala le Tusi Paia, ia faaseevaeina o tatou vae i le sauniga o le talalelei o le filemu. A e sau i le aiga o le Atua, e te vaai le mamalu o lou Atua. A e sau i le aiga o le Atua, e maua le authority po o le pule e te alu ai i le Malo o lou Atua. A e foi mai le aiga o le Atua, e i ai se vae o le filemu. E a launa ia te oe i lenei afiafi? E a fa ia te oe i lenei afiafi? Te le fia talia ea manuia o lou toe foi mai ona e value oe i le Atua, e taua oe. E taua oe i le Atua. Le ala le lea na faaofu ai. E le i toe manatua e le tamā le leaga o lona atalii. E le i toe manatua e le tamā se masei o lona atalii. Fai mai, lou atalii lenei, kao se povi, faalala se manu, se i fai se tatou pese, se i tatou pākī ma fiafia. Ke iloa oe a e sau i le Atua, Ae, e tatou te pātia. Amene. Whakao le tatou povi. Ioe, fai le tatou pāti. A la fai mai matuai ka pē. O oe lea se tulou, ke le i faalogo a ua, ua, ua tape se mea tuaoloa se uta mamoe. A vaai ai. Fai mai, Fuaiupu e a, lea la toe faitauina, fai mai, a ua fai mai lona atalii ia te ia, lou tama e, fuaiupu la e, e 22, a ua fai a, a, fuaiupu e 23 mai, aumai ma se tamai povi peti. Lea la faitaua e faapalagi. And bring hither the fatted calf, and kill it, and let us eat, and be merry. Fai mai, fuaiupu e 23. Aumai ma le tamai povi peti ma, e fasi, ma te aai ma, ma tatou aai ma olioli. Ioe. Auā o lou atalii lenei na oti, ua toe ola mai. Na le iloa foi o ia, a ua maua ona tatou olioli ai lea. Fai mai tala a le Tusi Paia, maua le ofu talaloa. Manuia o le toe foi mai a mamalu o le ke vaai le mamalu o le Atua. Fai mai tala Isaia, ina ua mavae le oti o Usia, na ia vaai ai le mamalu o le Atua i totonu o le malumalu. O ona ofu foi, ma ona pito ofu, ua tumu ai le malumalu. Faamanuia atu uso Manu Toailoa, viia le Atua. E gata i lea, faatalofa atu i le tiakono toeaina, Tavita Tauanuu, malo uso le mafuta mai. Ioe, e te fai mai na vaai ai Isaia le mamalu o le Atua, a o ia mai na ia serve i lalo o le tamaloa o Isaia, o ia o Usia. Mavae tausaga, ina ua mavae le tausaga ua oti Usia, fai mai na ia vaai ai le mamalu o le Atua. Te iloa oe, afai e ke lua o ma Usia i lenei tausaga, kago e tiai Usia ae toe foi i lou Atua. Tiai Usia ae toe alu e toe vaavaai i le mamalu o le Atua. Usia lena, na tapunia le vaai a le tamaloa pe o le perofeta a le Atua i le mamalu o le Atua. Fai mai, e ulu atu Isaia i le malumalu, ae vaai le mamalu o le Atua. Fai mai ona pito ofu, the train of his robe fill the temple. Ea, e le o le mamaluga o le Atua e ofu ai oe. Fai mai ae toe foi mai lou Atua, e maua lau mama, o le mama o le authority. Ae toe foi mai lou Atua, e maua le seevae ke see ai. Sauniga o le tala lelei o le filemu. Na lou pati ma po ma ave lau viiga i le Atua. Fai mai le tala Tusi Paia, e le gata o ngā mea uma, ae pē ai le povi, le povi peti. Ke loa ae sau i le Atua, sau i lou tama, e matua po le a le, le, le manu peti o totoe, e pē i lou toe foi mai. Ae afai e ke le fia foi mai, ia e leai se manu e pē i lou toe foi mai. Amene. E leai se manu e pē i lou toe foi mai. Pau le mea e fai, e leai lava ma se manu e pē ai i lou toe foi mai. Amene. Ae faafetai i le Atua i le toe foi mai o le uii. Vaega mulimuli, le a ta le tatou pese. A foi mai loa, ia ona faauma lea o le tatou vaega mulimuli. Vaega mulimuli. Lea ua toe foi mai le tama Blessings of Return, vaega 2, vaega muamua, What's next? Vaega mulimuli. Ae faafefea la oe? What about you? Ia, tatou faalogologo i le vaega mulimuli pe a mavae le pese lea o le a tatou i ai i lenei afiafi. Faafetai. Tangitu i ai nei le agaga Toe fia tepa i le mafutaga O e pele i le loto lenei ua valavala. Mamae. atu i faigata. Ona o le galuega ui i lea o lo o i ai le taui ua saunia. Faamalosi pea, faamalosi pea, o le ola e faavavau lo taui lea. Lota te i taliga lologo ina ua tu mai le tootoo o le amu le foaga o le finagalo lea o le fono. Lo'ulu'u e ai se aea ua fai ai i tafaapea tamafanau moni ua e lafo ai ma faatafea. Faamalosi pea, faamalosi pea, o le ola e faavavau lo taui lea. Tapene ko fesiitai solo se salevi e toa le loto a o Isaraelu ua tatalo i aso fai soo. Lenei ua faafailoa mai le tali tagata uma ina ia fealofani tumutumuga o mea uma o Iesu le ala i le lagi. Faamalosi pea, faamalosi pea, o le ola e faavavau lo taui lea. Faamalosi pea, faamalosi pea, o le ola e faavavau lo taui lea. Ia, malo le lavapapale i lenei afiafi. Faatalofa atu foi i le susuga i le Bishop, Taisi Matuu, ia po o le Doctor foi Aumua, Tagaleoo. Ia ua mafai ona mafuta mai, malo le faasoa le uso, ia faafetai lava uso, ia faapena foi oe ma le faletua, ia le gata foi lea o le fanau foi ma le ekalesia. Faatalofa atu foi i nisi ua tatou mafuta, malo, o lea ou te vaavaai atu i tou komeni, Fai mai au siva a e tāua i tātou i le Atua ona e tāua na faia e le Atua i lona sao sao lelei. Viia le Atua, fai mai fou, praise the Lord, mai ia, e amene mai ia, ia Raisa Faia, ia viia le Atua. Violeta Agaetai Tagaloa, ia, viia le Atua lau amene mai. Ia, malo lava le onosai ma le faapalepale i lenei aso. Vaega mulimuli. Vaega muamua, what's next? O le a le mea e sosoo ai? Lua, blessings of your return. Tolu, lea la ua tatou i ai i le vaega mulimuli, lea e faapea atu ai lau faamatalaga, ae le i taina le pese, e faapea, faafefea la le mea mulimuli lenei? A o se fesili foi la lea la a maua i le fuaiupu e 26 mai, And he called one of the servants and asked what these things meant. Vaega mulimuli, ae faafefea la oe lea e nofo i totonu? O le a ea le uiga o nei mea? Pei o le gagana e masani lava tatou, a. Ia, lea la ou talanoa atu ia oe, o le gagana lena la e maua i totonu o le Tusi Paia. Lea la ou faitaua le fuaiupu e 26, te i ua e faapea, e ese lava mea a le faifeau la e fai mai. O le vaega mulimuli lena, lea la fesili nei, pe faafefea la le tagata lea e nonofo i fale? O le a lona taua? A o le a lana mea la e fai i totonu o le fale? Ioe, versus i le tagata lea na alu, ia ma faamanuiaga ua maua e le tagata na alu. A lea e nofonofo ai i i, e le i taoa lava se povi peki i lona, i sona fiafia a. Ia lea la faitau le fuaiupu e 26. Ua valaau atu o ia i tasi auauna, ua fesili atu, O le a le uiga o nei mea? Amene. Atonu ua agai atu ke faalogologo soo a fai mai, O le a ea le uiga o nei mea? Lai o le gagana lena a le Tusi Paia, fuaiupu e 26 o le Luka 15 le fuaiupu e 26, fai mai, lea la koe faitauina, ua valaau atu o ia i le tasi, fai mai, fuaiupu e 25, faalogo, Sa i le vao lona atalii ulumatua, ua sau o ia ua latalata mai i le fale, ona faalogo ai lea o ia i laau pese ua ta, ma le siva. Ua valaau atu o ia i le tasi auauna, ua fesili atu, Po o le a le uiga o nei mea? Fesili le tagata na autafa o oe, Alii e, uso, o le a ea le uiga o nei mea? Amene. Atonu o le fesili lena lea ua i ai ia tatou i lenei vaitau a, na ona oo mai lava le Koviti-19, tali lau stimulus, lea ua tau leaga galuega, loka papia, loka fale bingo, loka isi mea masani na e alu ai, ae a, fesili atu loa e faapea, e, o le a ea le uiga o nei mea? Amene. Fesili, o le tala lena a le Tusi Paia e le o se tala a le failauga, o le tala lena a le Tusi Paia, o le a ea le uiga o nei mea? Fuaiupu e 26, fai mai, ua valaau atu o ia i ana auauna, ua fesili atu, Po o le a ea le uiga o nei mea? Amene. Ua fai mai o ia ia te ia, Ua sau lou uso, tala lea le tama na fai i le tamaitiiti ulumatua, na alu e galue i le faatoaga ma tapena le fatuaiga, ae sau e latalata mai le fale, Pei ona ou talanoa, ae a la oe lea e te nofo i totonu, o lea e te nofo i le maota o lou tama? Le a lau mea na e fai? Amene. Le a la lau mea lea e fai? A o le, o le vaega mulimuli, o le a la le uiga o nei mea? Ioe, fai mai le tama i le tama, o le a le uiga o nei laau pese ma nei siva ou te faalogo atu ai i pese ma lenei siva lea ou te vaai atu ai? Fai mai lona tama, ua valaau atu o ia i le tasi o auauna, ua fesili atu, Po o le a le uiga o lenei mea? Fai mai loa le tama i lona atalii matua, ua fai mai o ia ia te ia, Ua sau lou uso, ua fasi ai foi e lou tama le tamai povi, peti, ina ua toe oo mai o ia, kalaga le auauna, ona ita ai lea ua le mafai ona ulufale ia ai, ona alu atu ai lea o lona tama i fafo, ua faaoleole ia te ia. Talofa e, i le matautia o lenei mea a, le taua o oe i lou toe foi mai, ae paga le tagata o lea e nofo i totonu o le fale o le matai po o le fale o le tama, a o le matuai leaga faia o le loto sole. E toafia ni tagata e o faafia i le lotu, E kai le misi le falesa i aso uma, a o le leaga fa ia i o loko. Toafia ni tagata e alu solo i o i le fale o le galuega, e o, ke alu faafia e Eva i le fale o le galuega, te alu faafia e talatalanoa i le faifeau ma lona toalua, e ke alu, ae le kaikai asu ia le gā olaga, se i tulou, le olaga leaga ma le olaga faamaualuga. Ua aga le maualuga le loto. E leai se kala faapea. E le gata i le maualuga a o le leaga. Faamolemole, se o le a ea le uiga o nga mea? Ioe, aveese le nga mea, fai mai le makua o le tagata e nofo. Fai mai, ua fai mai o ia, ua sau lou uso, ua fasi foi le tamā o le tamai povi, Beti, ina ua toe oo mai o ia, ona ita ai lea o ia ua le mafai ona ulufale. Fia nisi o tatou na ona ita lava ma oso i fafo ma le fale. Amene. Fia ni tamā i lenei vaitaimi, fia ni, ni atalii i lenei vaitaimi na ona fai atu le faatonuga a le tamā, ui mai le papa tua. Na ona fai atu le faatonuga a le tinā, ui mai le papa tua. Ua tele tagata o lenei vaitau na le o a ui mai le papatua. Amene. E 2 tausaga, 3 tausaga pula mai, ua uma foi lenei aiga ma lenei aiga. Amene. Ui mai le papatua. Vaai, e le o se tama e fia vaavaai i tou papatua. Ae, ae, ae foufou e talu ese ma lou Atua, ia e malamalama lelei. Ia e iloa, ia e toe foi mai o maua lou avanoa e toe faalelei ai le lua mafutaga ma le Atua. Ke talitonu e foi mai le tamaitiiti e masaesae ofu. Foi mai le tamaitiiti ua empty le mafaufau. Foi mai le tamaitiiti ua leai se tupe i le taga. Na fai mai na soona ula vale. Soona ula vale. Lona uiga, he go wild. Ua soona ula vale a. Fia ni tagata soona ula vale i lenei vaitau? Amene. Fia ni tagata soona ula vale? A oo foi ina lafo ana upu o le fia ula vale ia. A oo foi ina fai ana mea o le fia ula vale ma le ula vale. A o lea ou te talanoa ia te oe i le afiafi lenei. Ia mama ia le lafoga. Ae vaavaai i le Atua, ona e taua tagata uma i le Atua. Ae mafaufau ifo i te poto, e i ai le isi tagata e taua foi i le Atua, na ave foi e le Atua le poto. Fai mai lea o le fuaiupu, ona ita ai lea o ia ua le mafai ona ulu le fale. And he said unto him, Thy brother is come, and thy father hath killed the fatted calf, because he hath received him safe and sound. And he was angry and said to his father, Lo, this many years do I serve thee, neither transgressed I at any time thy commandments, and yet thou never gavest me a kid, that I might make merry with my friend. But as soon as this thy son was come, which hath devoured thy living with harlot, thou hast killed for him the fatted calf. And he said unto him, Son, thou art ever with me, and all that I have is shine, is thine. It was meet what we should make merry and be glad, for this thy brother was dead and is alive again, and was lost and is found. Lou atalii e, ke le fiafia ea o lou uso lea na alu, po o lou atalii lea na alu na oti ua toe ola. Sa le iloa foi a o lea ua maua. A na e faapena lou loto. Na e faapena lou loto. Ou te ofo ia a tuu se isi faamatalaga. Ou te ofo ia te oe. Uma atu au upu ia te oe i aso uma e ta te fesagai ai. A o lea e ese le mea e i ai lou loto i lenei taeao, po o lenei aso. Ke le malamalama e taua oe i le Atua. E taua foi lou uso lea na foi mai le, i le aiga, i le Atua. Ae paga oe, lou loto vale, lea ua toe foi mai lou uso sa le iloa sa oti, a lea ua toe ola, toe maua mai. Ea, e le o se fiafiaga ea na ia i tatou. Fai mai Iesu i le Atua, e olioli i le lagi, e manomano, olioli agelu i le lagi i le tagata e toatasi. Salamo e toe foi i le Atua. Ioe. E le o le olioliga ea lena. E ui ana le fiafia, te iloa oe o le galuega lena a le tiapolo. E le fiafia pe a faaolaina oe. E le fiafia pe a e toe foi faalelei oe i, le, i lou tamā. Vai le seleva na nofo i le aiga o le ulumatua, fai mai le tamā, ou te le iloa po o le a le mea e te ita ai. A fia ai sau povi, taumafa sau povi, o oe e pule o mea uma ia ua tuu i ou, i ou lima. Ia, e pule oe, e le tau fai atu e fai sau pati, pule oe pe te pati i le aso Gafua e tau i le, aso, i le isi aso Gafua. A lea ua sau lou atalii e pe le povi, a lea e leaga le loto o oe. Tama, tina, paga le loto o le tamaitiiti lenei, ta ulu matua. A lea ua toe foi mai le tagata sa lopala i le lalolagi. Lea ua alofa i ai le Atua. O le a lava lou leaga, o le a lou le mautonu, o le a lou le atoatoa, a e foi mai i le Atua, e fesili tagata fai mai, o le a le uiga o nei mea? Ae tali le tama, o le uiga o nei mea, o lou atalii lea ua toe foi mai sa le iloa, o lou atalii, o lou uso lea ua toe foi mai, ua toe maua sa oti. Tama i lenei afi, i le nuu o le Atua, i lenei afiafi. Atonu o se fafagu lea mo i tatou. Ma ua faauma ai foi i le feau o lenei aso. Mataupu filifilia, e taua oe i le finagalo o le Atua. Aua ne i e faatamala i lou tagata. Taua tele oe. Vai le taua o le tamaitiiti. Maua lana ofu, tatapuvae, maua le mama, maua se vae. Maua le mamalu o le Atua, maua le pule, ae sei se vae o le filemu o le talalelei. Pe ma le povi, o le ata o le fiafiaga ma le olioli. Le uso, le, le nuu e o le Atua i lenei afiafi. A o e faafofoga, faatalofa atu Joe Potisano, a o e faafofoga i lenei afiafi, e taua oe i le finagalo o le Atua. Afai o na ua e down a i mea a le tiapolo, stand up, vaega muamua, fai mai, toe tu i luga, nofo i lalo ma mafaufau e tulai loa. What's next? Nofo i lalo, mafaufau, tulai. Lua, o manuia i lou toe foi mai, blessings of your return. O a manuia? Le ofu talaloa, le mamalu na o le Atua, o le mama, authority o le Atua, se vae o le filemu. Le gata i lea, ae a la oe le i totonu o le aiga o le Atua? Ae a oe totonu o lou lotoifale, lea ua toe foi mai le tagata na alu i le lalolagi. Ae paga le uso matua ua fesiligia, fai mai le uso matua, le a ea le uiga o nei mea? Le a ea le uiga o nei mea? Lea fai mai le tama, o uiga o nei mea, ua toe foi mai lou uso. Aisea? Na e taua lou uso. E taua oe ma a'u i le finagalo o le Atua. Ia alofa mai le Atua. Ia faalauaitele ma faapupula le mataupu i lenei afiafi, ona o le Suafa o Iesu. La tatou tatalo. Ieova lo matou Tama, sa pena paenea lau afio i finagalo ma loto. Faamatala i mea lilo lau afio. Ae le gata i lea le Atua ia faasalafa ou manuia. Tatala lo matou faalogo, tatala o matou loto ia te oe, auā e taua le tagata na e faia i lou faatusa. Talo ia te oe lenei afiafi, agalelei oe i le alu o lau upu, faamagalo lau mea faigaluega. Faatoese foi lau afio se upu ua sala, faafofoga a le atunuu. Tama agalelei oe ma faamanuia, ona o lou lava suafa Iesu. Amene ma amene. Ia, malo le onosai i lenei afiafi. Ia, o lenei afiafi o tatou faasalalauga faapisinisi. Mo lou silafia, ua i ai se auaunaga ua taumafai ai le tamaitai, ia e le gata foi lea o si ona alii, e faaigoaina o le Sir Winston Funeral Services. Contact ia information nei Marietta Luana Noanao Winston. O le ofisa, ia o le numera o le ofisa 707 652 2359. Ia o le telefoni feaveai po o le cellular phone 323 317 8108. Faafesootai nei i mo se tulaga ia auā ia le service mo mea o falemai ia po o tagata maliliu e faapena ona taugofie ia tulaga pei ona taumafai ai. A o le, o le, o le numera lena po o le tatou fesootaiga e faafesootai valaau lelei ia Luana Naoa ia e mai ia te oe se package ia e talafeagai foi ia auā ia tino maliu ma mea tutupu ai faalavelave i le soifuaga. Aua ne i galo faafesootai le tuafafine ia po o le tinā i le polokalama po o le pisinisi Sir Winston Funeral Services. Contact Luana Naoa, cell phone 323 317 8108. Ia manuia tele lou afiafi. Faafetai. Performance Auto Sales. For more info, contact Ike Manda. Ia ofisa o le telefoni, o le ofisa 562 695 9600, o le fax number, a manao e fax ai se information po o ni pepa, 562 695 6111, cell phone 909 62 65, ia, masalo le numera mulimuli. Performance Auto Sales, faafesootai nei 11540 East Whittier Boulevard, ia Whittier, California. Faafesootai nei mo sou auala, manu ua maua le taugofie, ia o talitonu foi na ua faamanuiaina oe lenei vaitau o le soifua. Faafesootai nei, contact Ike Manda, ia e tusa ai o se auala i lenei vaitau o le soifuaga. Faamanuia le Atua i lenei afiafi. I hear footsteps slowly walking as they gently walk across. Hello. Hello, uso. Yo. So le mako ai pologa le mea lea i ai. Oi lea. O Sam. Oi. O le a mea ua tupu uso? Sole, la manaomia mai se tupe i Savaii, matua ou fiu e sue se fale e lafo ai sole. Sole, e ke, o Amerika alii le mea tele, pei ia alii o ngai telefoni mai Savaii alii. Alu i luga o le 52 ma le Long Beach Boulevard. Ui. O le ga ia i ina le fale Samoa. Fale Samoa, fale Samoa. O le a le igoa o lea fale? Se o le fale o le teine Samoa, o le teine Savaii e nofo i le i si ona toalua Mexico. E i le la fale lena e tau o le El Rubio's China Market, na i luga tonu lava o le Long Beach Boulevard ia mai foi ma le 52. Ia, e lafo anei la tupe a? E le mafai ona misi ia te oe, ke fai e lafo nei ka masese a ka manga, e lafo nei, maua nei, e uma nei foi. Ioe, e alu i ai. Moi, Sole, ia ua lelei ua aoga foi la lau valo atu ia oe Sole. Ia ua lelei la uso. Ia uso, vaai, ia ua ne i galo ia te oe, se a e sau ma aumai se ka plate, e maua foi le meaai Samoa, le meaai vela. Oh, so, ea? Ae na o le aso Faraile lava, aso Toonai ma le aso Sa. Ia. Ioe, se sau ma aumai se ka meaai faamolemole uso. Ia ua lelei, ou te valaau atu la a. Ia, ua lelei, faafetai. Ia ua lelei, faafetai lava. Ia, le Al Rupes Market o lo o faapena ona i ai lo latou auaunaga o le Pacific Way Money Transfer e i ai le latou lala i Saleufi, faapena foi ma Salelologa i le vanitumalo o le 28475. Telefoni nei, 28475, le Al Rupes Market o lo o i totonu o le aai o Long Beach i luga o le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805 i le telefoni 562 247 1988. There goes my everything. Omi omi te tonu lau o luau Vai le pepese nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai whapito i te tonu Vai i masai pape o se pomu Le la mai loa o le tama se whaala i te Ko ngā pese ange iso le ngā leo Sofia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu i lenei taimi. E, man, ka ki koe manatua ia, ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. Taimi o le, ia aemaise lava le tama le, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le ulu palosami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Auripa Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma ai nei. E maua uma i ina se te alu atu uma le sa le Auripa's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. O lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fai, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le El Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni i le 562 247 1988. El Rupio's Junior Market. Ia, na ua e faafofoga mai tatou faatalofa atu Senisa bro. Ia, ia faafetai tele lava ia misi atu foi oe, ia e le gata foi lea, tatou mafutaga foi. Alofa i le Atua ia faamanuia foi ia te oe, ia ma le aiga. O le tulaga o lenei afiafi, na o tatou faafofoga i tatou faasalalauga faaualesi. Ae pei ona ou talanoa atu i se tatou se taimi ua mavae po o se itula ua fano, e o lo o maua pea lou avanoa e faasalalau ai au pisinisi, maua ai ni au faasalalau ni vaega o polokalame a lau Ekalesia, o lo o maua le avanoa e faasalalau ai ni so o se tulaga lava e manaomia ona logo i luga o le tatou upega tafailagi, ia e maua lou avanoa. O a lava ni faasalalauga e te manao i ai, e augofie lava le siufofoga o le taeao fou o le Radio Samoa. Na o lou faafesootai mai lava le faatonu, ia e le gata foi lea, ia o le faletua ia Soli, ia auā tulaga ia ma polokalama masani. La tuuina atu le tatou faatonu. Ia. I. A ua tatala le faleaiga mai le Aso Tofi. Aso Faraile, Aso Toonai, Aso Sa ma le Aso Gafua. E le o toe na o le weekend, le mea tausaga vela lava ia ua faavelaina, ia e amata atu ai le Aso Gafua, ia ua misi le, misi loa le Aso Lua ma le Aso Lulu, ia Aso Tofi, Aso Faraile, Aso Toonai, Aso Sa ma le Aso Gafua, lona uiga, 5 aso na, a o saili la se mea tausami vela, ia agai ia le au upu ioe mai ia i le Aso Tofi, Aso Faraile, Aso Toonai, Aso Sa ma le Aso Gafua. Malo. Ia, na ua e faafofoga mai i tulaga o le polokalama, ia pei ona i ai le faasilasilaga o le pisinisi a le se tasi foi o atunuu, ia e le gata foi lea, ia o lo o faapena ona tautuaina si o tatou atunuu o Samoa i lenei foi tafa o le lalolagi i Long Beach, na ua faafofoga mai pei ona avatu ia le ads sa i ai, ia o lo o maua ia meaai vela, pei ona talanoa le auauna foi, o lo o maua meaai vela i lea aso ma lea aso. I ua le aso, a mea la le aso Tofi, Tofi se i fagata mai le a i le aso Tofi. I faamolemole, Ia. O le aso, amata mai le aso Tofi, aso Faraile, aso Toonai, aso Sa, tau le aso. Lona uiga le aso Lua ma le aso Lulu e misi ai. Ioe. Ia Samoa, lena ua e faafofoga. Ese foi le manaia o lea, lea polokalama pei ona faatuina foi le, le fesuiaiga. Aso Tofi, aso Faraile, aso Toonai, aso Sa, aso Gafua, aso Lua ma le aso Lulu. Ia o aso na e leai se meaai vela, a lea toeitiiti lava i aso atoa le. Ia o le tautua lea o lo o maua i le i le aea. Se i taumafai mai le tatou i luga tonu lava o Long Beach, a ia 52 ma le Long Beach, a e sau mai le itu la i Compton, ia o lou itu agavale e te mauaina ai, ia e lo o tusi lelei ai lava le sign i luga o le El Rubio Tuna Market Store, a o lo o gona i ina foi e le mafai ona e misia e ola ai le barbecue i fafo. Aso Tofi se i paia le Aso Gafua, vagana ai le Aso Lua ma le Aso Lulu. E leai ni meaai, ae lou silafia, E tatala. A e alu atu e le o i ai ni meaai Samoa i le Aso Lua ma le Aso Lulu, o lou itu taumatau pe a e agai i totonu o le faleoloa, o lo o gaosia ai meaai a le atunuu o Mexico. O le taco, o le burrito, o lo o maua ai carne asada taco, ia e le gata i lea o lingua, ia ma mea o carvesa, ma mea o so o se tuaiga taco o lo o maua ai, ia e le gata i lea, o le supo, supo pogaivi. Ioe, o lo o maua ai foi le menudo, na o lou fesili lava ia, ia Ruben, ia, e faailoa atu ia te oe i se taugofie, ia le gata foi i lea, a liliu foi i luga o le kauna o lo o i ai, ia o lo o i ai foi papa, o pai, o palusami, ia, keke puaa, so o se tuaiga. E le gata i lea, maua mulipipi, maua ia, ia, ia mamoe, talo, sii a taga, talo, talo, a, a, talo, taga talo atoa, Samoa ma le talo Fiti, e maua uma, frozen taro, e leai se mea e le maua i le faleoloa lea o pisupo, so o se ituaiga size o pisupo, 12 aunese, o le, o le tasi pauna, o le tolu pauna, o le ono pauna, o le pusa ono pauna, o le pusa pisupo 12 aunese, o le pusa pauna a kei a pauna atoa, e maua. Maua ma, ia, o le vaiaso lea na tea, sa asia ai le faleoloa, lea ua toa taunuu mai le oka, pei e, talofa e, Sao Manu, ia, talitonu ai e a se taimi e te susu mai ai nei, ia, ma te o lelei ma, ma le tofa ia, i le afioga i le, le aloalii, ia, e ave oe faamatamata i le, i le, i le, i le auaunaga lea. Ae mo lou silafia Samoa, afe atu. Afai foi e te alu atu e le lava lau faasoa, talatalanoa lelei ai. E ese foi le tamalii ma le aga faatamalii o lea foi auauna, e ui lava e le o se Samoa, ia ou te talitonu, ai ua mafua ona lelei ua fautua i ai lona toalua, ia ma faapea ai lona toalua, Love my people. Ia ou te talitonu, e alofa i ai le tamaloa ia te oe ona o oe o le Samoa. Ia, susu atu loa, auaunaga e le mafai ona solomuli i aso uma. ia, mai le aso, le aso, aso Gafua seia paia le Aso Sa e tatala faasolo, e tatala seia faagata i le 7 po o le 8. Ia e le gata i lea, o le auaunaga i le Aso Tofi le meaai vela seia paia le Aso Gafua. Ia, a o le meaai lava lea ia e gaosia meaai Mexico, ia, o le tatala, o le aso e tatala ai le faleoloa, ia, o le aso lava lena e fai ai a latou taumafa lena. Ia, pei ona ou talanoa, masani ona ou alu ai i o. Afai foi ua mamafa tele le Play Samoa, ia, ou oso i lou tu taumatau i meaai mama Mexico, ia, faamalie ai lou finagalo. Ae aua ne i galo, o lo o faamalosia tatou mask. Alu ma lau mask i o, e le serve ina oe pe a leai sau mask. Samoa ma le atunuu, ia o tatou lava e le aoaia lapuata ma faiga, ia ia tatou aloaia Tulafono, ia ma lou faaaloalo. Tuuina atu le Susuga ia Tuilaepa pe i ai se isi faaopoopo. Leai, na ua matagofie, ia ona o le ta polokalame i lenei afiafi, ioe. O le a sau silasila i le taimi lenei i le Koviti-19 i le tatou atunuu i nei Amerika? O le a se tulaga o i ai? E faafetai atu mo le faafesili i le Afioga i le Aloalii ia po o le Susuga foi i le Alii Aoao, ia po o le faatonu foi o lenei polokalama ua ma vaavaalua i lenei afiafi, ia ona o le lugupuiaina pea lono puialii pea o le tatou ma tatou atunuu o Samoa, lenei foi talafatai o le atunuu. O lou malamalama ma lou iloa lau Susuga i le Aoao, e Ona o lea ua latalata i taimi o campaign, a. Ia te au ia, tuuaia ia le campaign. Aua o lea ou te talitonu, o lea ua vaavaai, o lea e afaina tagata. E i ai tala, tala tu ona ou faalogo ai fai mai o taimi o campaign. A ia te au ia, leai o lea ua ou vaavaai, ua tele tagata o si tatou atunuu o lea ua afaina. Tagata Samoa. Ioe, tagata Samoa i le tatou talafatai nei i California tutotonu. Ioe, e i ai foi nisi se i tulou ua uma ona lagomau. Ua maliliu. Maliliu. Samoa. Samoa lea, i totonu o lenei talafatai o California. I lou la iloa, ia, ma se silafia foi e le atunuu, e leai e le, e le taalo se isi i nei mea. Ioe. A o se fautuaga foi la lau Afioga i le Aloalii, o le faamai, ia tatou tausia Tulafono ma ia tatou, ia tatou tumama. O le isi la mea o le faamai e, ia tatou tumama i o tatou i lima ma outou aao, ia e fulu sanitize lelei. A e silafia foi e te alu se fale o lo o i ai ni, ni alualu toto se tulou ni pepe, a. Ia e mataulia, e fai si vaivai tele o immune system o pepe. E le gata i le ona i tagata matutua, ia e loa foi a tatou, e kakau matuai faga lelei oe i le alcohol, o sanitize ou lima, e oo i ou vae. A faapea foi e manaia foi ae faga ai ma lou, se tulou mou ofu i le mea lea. Aisea? Na ua ou vaai, e oo ina isi lotu ia ua tatala i lena vaiaso po o tua atu, lea ua toe tapuni. Ioe, o le fesili la, aisea? Na lea ua amata ona aafia nisi o tagata lotu Samoa i le faamai. Ia, logologo puialii pea le siufofoga o le taeao fou, lau Afioga Tuilaepa, ia tapafua le suafa i le studio vale. Leai o tulaga lena lea ua ou vaai, o le ala foi lena i le matou foi tapuaiga, po o le matou foi Ekalesia, ia o lea e vaavaai ai i le Atua. A o le a se taimi, ia a o le a foi se tala, se, se, se taimi lelei, ia e tatalaina ai ma aloaia foi se viiga i le Atua e ala i tapuaiga masani. Ia o le taimi nei, ia o lea tatou te vaavaai lava i le Atua. A o le Koviti-19, E le o e le o alu ese. E le play around foi tatou i mea faapenei. Aisea? E i ai lau talitonuga Tuilaepa na fai i luga o lau live. Ma e tatou te talitonu lava i le, i le, i le maoae o le alofa o le Atua i o tatou tagata. Sa, sa fai ai lau upu i le, tele, i le taimi sa ou lauga ai i luga o lau live i le fale. Masalo o lea tatou te faapea o le Koviti o le mea e sili ona malosi i le taimi lenei. Ae ua uma ona fai lau tala, e i ai le mea i tua atu o le Koviti, e sili atu lona malosi. Ioe. Ia, ou te tatalo la i le Atua, aua ne i afaina ni soifua. O lou faatamala, la mafua ai na maua oe. Ae a e puipui lelei, e leai se togafitiga e maua ai oe. Tatou foi la ia o lau fautua. Ioe, Afai o na te foufou e asi nai ou matua ua matutua, ia, fai ma le poto le asiga. Ia, sanitize lelei lou tino, ia, aua foi ne i umi oe i totonu, aisea? O lea e kaia oe e le ea lea i fafo. Na e alu atu lea i totonu, ia, o na e sue le malosi o matua, ia, ina ia puipuia pea i tatou. O lena lau Afioga Tuilaepa, tusa ai foi. E pei e alu atu lau fesili ona o lea e te faaaogaina le upu palagi o le campaign. O le a le mea a le campaign e fai i le Koviti-19? Faafetai. Masalo o le mea lea o le campaign, ona ua faalogo i tala salatua i tulaga foi ma news. Ona o lea e fai mai ia i le isi news lea ou te faalogologo ai ma ou faitauina, o le mafuaaga, e uma loa le campaign, ia, toe faasolofua uma lava nei lockdown. Ia, e i ai se tasi o matou, e faapea se tala, e i ai se tasi o uso foi sa matou galulue. Ua siitia la i laua pe ua move laua i Texas ma si ona toalua ma si ana fanau, ia, ma si ona afafine. Sa amata le talanoa, sa faimalaga atu i Houston, Texas, mo ni galuega. Ma le latou mafaufau, o lea e open Houston, ua leai se mea. Ae molimau mai le uso, la ua kua toe oso le mea i Houston. Ioe, e le ula la, pei la ona ou talanoa, e le o ni, pei la na ou na saua i le faalogo, ua tele lava fai mai, ia, o le campaign lava e taumafai e faaleaga ia si tatou Peresetene. A, o le campaign lava e tau fai ia, ia uma ifo le mea ua look bad ia Sao lelei bro, faafetai Nis, ia e leai se mea faigata i le Atua. O le taumafai ina ia faaleaga le Peresetene o lo o i ai nei i tulaga o lana administrator o lo o i ai, ia o le mea lena o lo o taumafai ai ia ia tagata pei ona saua i le, i le faamatalaga, ia ua faia ona o nei mea o campaign. Ia te au ia ma lou iloa, you know, regardless of campaign, Ioe. E le o, e le o, o le ala ua ou vaai, e le o le campaign. Pei foi uma ona fofogaina e le tatou Peresetene, e mafai ona saini e ia le, le, le mafai, mafai ai ona tatala isi lotu pe afai e le okea tatou governor. A. Yeah, yeah. A o le mea moni ia, o le mea la ua ou vaai e le o se campaign. A ua ou vaai, leai e le ula se isi i le Covid-19. Ae pei ona talanoa si ou niece lea, e leai se mea e faigata i le Atua. Yeah. Ioe. Ae na lau talanoa atu, aua e pei e foliga na sosolo mai le mea le campaign. I lau, sa ou tau talitonu, a o lea ou te vaavaai atu, leai la e moku ese le campaign, o le mea moi lava le mea lea ua alu. I lau ia faitau atu i ai, aua e taofi eseese le atunuu, ia ma mea tutupu. I. O mea o lotu, aua o lau susuga o le faafeagaiga, o lau susuga o le faifeau o le Ekalesia. O ua toatele o lea ua tatala mai lotu. Ae i ai lava isi lotu e le o pei la o le lotu palagi lea matou te faaaogaina ia latou facilities. E le o Tatalaina. O lea fai mai ma talanoa ma le faifeau i le 2 aso talu ai, e le mafai pe tatala mai lava e, a o le latou lava tilotilo ma le latou vaavaai i fuainumera, aemaise foi nei aai. Ioe, o le lotu, e, o le majority o le lotu o tagata matutua, pei o le ituaiga tagata lea e taki ate i ai le, so o le mea o le fai ma le atamai. O le mea o le usitaia o le, a. Ia, pei o lena, ioe, e le o, e le o agai la le aulotu lea i le mea o le tatala. E le o mulimuli i le tatala. Ua, ua leva ona fai mai isi tagata ua leva ona fia o i le falesa. A o le faamoemoe, faalavelave e ono pesia ai isi tagata. A, pei o le faa... E faafetai atu lau Susuga foi i le Faatonu, ia, po o le foi ua fitaituga ai tulaga o le tatou faamoemoe i lenei afiafi i le inisiniaina, ia, malo lava tapena. O le saunoaina foi e lau Afioga le Aloalii ia tulaga foi o nei mea, e manatu pei ona ou talanoa e taofi eseese lava auauna a le Atua. Ia, ae ou te le o tau foi le pua ma lafo ia te i latou, a, aua e pei ona ou talanoa, ia, e eseese lava ia manatu foi, ia, o lea tatou te tapuai i le Atua soifua. Ae o le tagata lava ia ma lana vaai mamao ia te au ia, e le o i ai se taimi latalata mai ua ou mafai ai ona ou manao e tatala le Ekalesia ma le lotu, ona o nei vaega. tulivaea i le Atua ma tatalo i le Atua, e aumai oe le taimi sao ma le mea e mafai ona fai. Taimi nei, pei o le vaiaso na mavae sa faa fai ai nai a matou galuega le tapenaga i fafo. Masalo o le isi matou mea lea totoe o totonu o le falesa se i tau, aua o le mea lea e i ai nei lau Susuga Tuilaepa, o lea ou te vaavaai atu, e tatau ona call e tatou le le public health. Yes, yes. E o atu e sikiua totonu o le falesa, a o le a se latou tala mai? Aemaise foi la mea nei o faleaiga, ua leva ua savali i le 2 masina o tapunia faleaiga. O lona uiga ua amata ona elea ipu, ua amata ona i ai le ele o le gata o sipuni, o, e tatau ona asia faleaiga ae le i toe tatalaina mo le public. La, o, o le mea tonu lava lena e tatau ona oo i ai, ona e le gata i lea, pei foi ona e saunoaina, o mo mea o mea tuuaisa. Ia, ia. A e fua nei i ai ua ova ma 2 masina lena alu nei le Koviti. O meaai la i totonu, ua le toe tago ia se, se tulou se isi i ai, i la'u iloa i ai, pe a faapea e tusa ai ma finagalo o e o lo o o lo o gafa ma lea faamoemoe o le public health, e tatau ona toe i le isi ituaiga tala foi le po o se isi faaupuga e fai faleaiga, e tatau ona toe pe toe remodel atoa le fale, ia faleaiga, pe toe refurbish lelei ia, ia mea ia totonu. Aua e le gata i lea a o nofoa, o laulau, ia manatua foi se, se faleaiga tuufua, po o se fale tuufua, e le umi lava ae pala, pe leaga. Pei foi la na e saunoa mo mea o sipuni ma plate. Utensils, o ulo, o mea uma faapena. E tatau ona sterilize mea ia ma, ma tulaga e pei ona i ai. Pei o le fautuaga lea e tau avatu i le atunuu. 2 masina talu ona tapunia faleaiga, ua leva ua leva na fia o tagata ua eat out, ua leva foi na aai ua le lava. A o le fautuaga lava ia a le tatou alaleo, toe onosai se i uma ona tatala fale mo le isi foi masina, faatoa o i faleaiga. E le afaina lava fast food restaurants e i ai le McDonald, aua e le i tapunia. A pei o faleaiga foi pei e i ai le Denny's, o le Sizzler, ia ma isi mau faleaiga tetele, lelei lava le onosai o le tatou atunuu, ioe, se i tau atoa le 2, 3 vaiaso talu ona tatala, se i toe, a, leaga ua leva, fai si leva ona, ona tapunia. Tai, masalo lau Afioga i le Aloalii, manaia tele le lau i le tulaga lea e pei ona e talanoa mai ai. O le tulaga lea Nigel Sala Schuster, ia faafetai lava le mafuta mai. O le tulaga lea e pei ona i ai faleaiga, e oo foi, fai au ma faataitaiga. O le tele o taimi ou te pasi atu ua tele faleaiga ua, faafetai lava Julie Leifi Fatai, faamanuia foi le Atua ia te oe. Lea alofa atu le Susuga i le Faatonu ma le faletua foi, tusa ai o lenei afiafi i le tatou polokalama, malo lava mafuta mai. Ioe, o le tulaga lea i ai ia te au, Tuilaepa, e le o i ai sou agaga ua ou te fia vave alu loa e faatau sau meaai i le faleaiga i le taimi lenei. O le tele ia o taimi ou te vaai atu laua a, e i ai le matou neighbor, pau lava na o le taimi ou te alu e ave ona o le fia faatau mo se latou taumafataga i se faleaiga lea. A mea la faleaiga lea o le Ono, o le L&L. Pau lava lea o le taimi. A o au, e silafia e si ou vagana ia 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 nai tako ia i luga o le auala a. Pei o le, ia te au la ia, ou te fautuaina foi le mamalu o le tatou atunuu, ia i ai le poto mai le Atua e e te faamasino lelei ai tulaga o tau mafutaga. Aua e pei la o le fale ia o tatou atunuu pei ona tatou i ai buffet. Pei e, o le, o le, o lau experience lea, Tuilaepa e le faapea ou te alu soo e ai le buffet, a. A o lau experience lea, a oo le taimi ou te fia ai ai pe a faapea ou te fia ai se buffet, ou te le usu se buffet i se taeao i le 11. Aua ou te iloga le taimi lena e tatala ai. Ua ou alu lava i le buffet po o se mea latalata i le 6 po o le 7, aisea? Aua foi e te alu atu ua uma, masalo pe i ai se leftover mai o le isi, le isi aso. Ae te alu atu la e fou tama na. A, foi lele le uiga o lau faamatalaga. Ia fai ma le atamai. Fai ma le atamai ma le poto mai le Atua. Aua e le o loa tatou, ia po o ni mea o le isi aso, a o lea o le a alu atu e pese i le aso lenei. Ia, e pei ona talanoa, ua tele faleaiga ua oo i ai ia tulaga o le media ma tagata suesue, ia, e kolo atu lava le mogamoga, kolo atu le mea, a o lalo o sima e tuu ai a latou grade ia e i ai mea, ia tatou te le iloa. E oo foi la lou pasi ma le tele o taimi i le faleaiga lea o le Dennis o sau faatau i le isi faleoloa, ia ou te sau lava la tatala, o le mea la e i ai, e le e no dine in, a, na o le take out lava ma le kiliva. O le fesili la, o sefe, ia te au, ia, e faamasino lava le atunuu i le tulaga, a o le fautuaga a le siufofoga o le taeao fou. Onosai e kuka mea ai. Onosai e kuka mea ai. Se o lena e maua lava le, maua le pilikaki, ioe, maua le pilikaki i totonu, i totonu o le fata. Ma, lea na ua ou taua le pilikaki. A, mo nisi foi o tatou faafofoga mai, lau fesoasoani lea. Tele o nisi na share mai po o le a le mafuaaga e maua ai pea ia le gugu, se i tulou lava. Ne i te i ua faapea ua avatu le mea lenei ae se i tatou guna ua ou taua le pilikaki i lau susuga. O le, o si ou tina, po o le a le tigaina i le mai lenei o le gugu, E ai lava se tulou, e le mafai ona misi le i le pilikaki pei o lana, pei o le vaisu lea a le tina, a si ou tina. Pei o le matai ai lea, o le pilikaki. Ina ua, ua, ua valaauina si ou tina e le Atua, ua mafaufau lava i se auala, po o le a le mea e mafua ai ona maua tagata pe a ai le pilikaki. E i ai la lau aea i le mea na ou tago fai, te le o iloa e le tagata pe a, o le so o se taimi ou te tatalaina ai le apa lea, manu lea ua tatou i ai i le taimi o le Koviti, na ou tago lea e rinse faatolu i le vai. Na o le ki, na sasaa le vai i totonu, saa, rinse. Aua le tago e lulu, ne i nuki le ia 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 i le i'a. Na o le rinse lava, na o le tuu o le vai, saa i lalo. Faatolu pe faafa foi. Ia, na aveese le faamatu lelei, aveese loa le ivi, falai ma, ae manao e falai, falai lelei, aua foi ne i tele tele le gao. Ioe, ia te au la ia pei ona i ai, e le la, o au sa masani ona maua le ma'i lea. A ua ou iloa pei ona e talanoa, e fai ma le poto. Ia iloa lelei le ia auala e te ai ai le meaai ma le aea, ioe, ia iloa lelei le auala e te tausamina ai pe te taumafa ai le meaai. A, ina ia ia, mo lou soifua maloloina. E i ai le tala a si ta uo fomai lea e masani ana fai. Fai mai, become your own doctor. A, be a doctor for your own body. Ioe. Pei la ona ou talanoa i le afiafi lenei, manaia le ta faasoa. Ia, le atunuu e o Samoa, a o e faafofoga mai, ia o le fautuaga lava, ioe, toe faatali, toe oono tasi. Fai mai Paulo a, i lana, i lana tusi, ia ou te toe oono tasi lava. A, seia tino Keriso, lona uiga o lena faamatalaga, tatou toe onosai tasi lava. I, i le a lea? I le tulaga lea la i ai, i tulaga o faleaiga, a, ma tatalaga o mea o polokalame. E te fiu e tausami. Ia. A, e te fiu e faatau, ma e alu e te taumafa i tuga i tu, ma e alu e fai se tausamiga i totonu o faleaiga, pe a oo ina sefe. Ia, a oo ina sefe lelei, ia, pei ona fai mai tala Lista Maloa, le faleaiga tele le la. Ioe, Aso Gafua e tau i le isi Aso Gafua, e te alu lava la sau o le faleaiga lava lena. Ioe, o se fautuaga la lena i lau susuga. Ia, ou te talitonu foi, e isi o le atunuu o tatou ua le lava onosai. Ae. E pei foi o au ia, e pei ua leva ona ta faatalitali po o le a, e pei e i ai le polokalame a le tagata na ou tilotilo i le faiga mai o le, a, o le tagata fomai. Na ona fautuaina ai la mea ia o tagata e masani i faleaiga. Onosai le fia vave o i faleaiga i le taimi nei faatoa tatala. A, ua leva ona, ona ua i ai ele i totonu o mo utensils, o ulo, o tipuni, a, e tatou te le o iloa foi po o mamā faamaoni le au kuka i le fuluina o nei meaai. Ia pau lava le mea lea la lau mai a tatou lea faatoa o atu i le tatalaga o le, o le, o le, o le O le mea lea, a, so, pei o le fautuaga lava i o tatou atamamai, onosai le fia ai faleaiga, se i atoa le masina. A, se i atoa le masina talu ona toe alu le, le, le vaega lea. Ia tatou te o atu ua toe mamā mea uma. O lo o faapea mai ia o Hana Matautia, ia o lo o faapea mai foi ia Tagiamala Logoleo, faafetai sister, mai amen, manaia le kuka i le fale, e ke iloa ai meaai Ioe, mea la e kuka. Malo lava, manaia le faasoa a lau sui usufono, faafetai, ia. E sao lelei lava, o masalo Seattle lea e i ai le le komeni lea o fai mai Ohana, soifua manuia, ia, i lenei afiafi, ia Tuilaepa, ia e le gata i lea o ia o lenei foi tagata ma le tina ia Soli, ia le Atua, ioe, manaia ia. Malo Ohana, sala oe Ohana. Ia, ia, la tasi lava pese. Tasi ka pese, ah, se i ta. Ia, se i ta le pese, ia, vaai atu nei foe, foe lenei afiafi. Alo maia! O le viiga i le Atua. Ah, ia lau pokora. I mea aupito luga. Yeah. Pei o la Tavita na siva i luma o le Atua. Se a le mea e te le seesee mai ai, mo Iesu. Le aofia potopoto mai, tatou sii le faafetai muamua le viiga iā Iesu lo tatou Matai. Aua o ia ua mafua ai le faatasiga lenei ua fai tatou fiafia iā Iesu ua faatasi mai. Ua pati lima ma eseese mai lau siva. Le matagofie i latou ua faaolaina. Ua suia nei o le olaga, ua siva nei faaleagaga, ua ou fiafia, Iesu i lana faaolataga. Ua ou fiafia, Iesu i lana faaolataga. Matagofie le faaolataga a Iesu. Yeah. Siva maia. Yeah. Na tatou tumau ia, pei o la Paulo ia Kalatia, faamalolosi, galulue ma le faamaoni. Ia tuu atu lau taleni, e tautua ai pea mo ia, le taulaga ola, e malie pea lava ma paia. Ua pati lima ma eseese mai lau siva. Le matagofie i latou ua faaolaina. Ua suia nei o le olaga, ua siva nei faaleagaga, ua ou fiafia, Iesu i lana faaolataga. Ua ou fiafia, Iesu i lana faaolataga. Momoli atu ia i luga, faafetai ma le viiga, ona o le alofa matautia o le Atua le Tama. Pei o la Saulo ia Tavita, i luga o le mauga o Avia, e faia mea sili, ma e manumalo i le Alii. Ua pati lima ma eseese mai lau siva. Le matagofie i latou ua faaolaina. Ua suia nei o le olaga, ua siva nei faaleagaga, ua. Iesu i lana faaolatanga. Ua ou fiafia Iesu i lana faaolatanga. Ua ou fiafia Iesu i lana faaolatanga. Malo, malo lava le usa'i, manaia le pese sa sainia le si o tatou uso pese foi. O tama fanau foi a Samoa, taukatea, ia, fai mai ia tatou pati ma ave le tatou viiga i le Atua. Ia, le isi lea vaega o le tatou polokalama, ia, tuuina atu i le susuga i le Faatonu, ia, po o le Afioga foi i le Aloalii, ia, mo tulaga o lenei faatalanoaga i lenei afiafi. Ioe, o si vaega muamua lava lea lau susuga i le Feagaiga, ae ta te le i toe agai atu i le Koviti-19, ia, leaga o lea e faafogafoga mai le atunuu, ioe, o au lava e, o le igoa Tuilaepa e le avea i ai le Afioga po o le Aloalii, mo lou silafia, leaga e, ioe, e i ai nai tagata foi i si o matou nuu o lea e faalogologo mai, ia, a foi, e i ai le mea tele lea e tulai mai i Amerika i lou lea ua tuuitiitia le saolotoga i so o se mea, masani lava, a e alu i so o se gas station lava, so o se gas station lava ou te alu i ai, ou te alu atu ou alu i le vaega o kofe, ou te saoloto ai, so o se ituaiga kofe. Taimi nei, ua leai. Ua le o toe, e te alu atu e lae le teine po o le tama fai mai ia te oe po o le a ituaiga kofe. E fia suka, e fia ia kulimi e tuu i totonu. Ue, o le uiga o lau tala, a e, na ou alu foi lea i le bank ananafi, na ou alu atu i le pito foi lea e te alu atu e alu i mea ia e i ai couches e te nofo ai faatalitali se tau serve oe. E i ai lava kofe, nei kofe foi. Ua aveesea saolotoga ia. E te alu atu ua i ai le nofoa i luma, e sau le tagata serve oe i luma, e te le o toe alu i, lea ou te talanoa i faletupe, banks. O le uiga la o lau tala lea, ua tele le suiga. Ua tuuitiitia tatou i le saolotoga i mea sa masani ai. A o le fesili, o le a le umi? O le a le umi lea o le a tapuni ai saolotoga ia i mea sa masani ai? Ou te le iloa ia Niu Sila ma Ausetalia, pei o lea ou te talanoa atu i ai i Amerika, i le tele o saolotoga, so o se faleoloa, so o se gas station ta te alu atu i ai, ioe, ia, ta te saoloto i mea ia, mea o kofe, po o le a le ituaiga, a lea la ua tala atu nei, sole, tele le suiga lea ua i ai. E le gata i lena, pe ta te alu i le gas station e utu lata taavale, e tu mai le note i luma, a, you cannot enter without a mask. So, ua ka kilokilo nei, o le a le umi o le a feagai ai lenei atunuu ma lea ituaiga tulaga? Faafetai. Masalo lea ua le tatou atunuu, ia, e manaia foi le faafofoga tapuai mai ona o tulaga pei ona Fesiligia foi e le tatou Faatonu, ia po o le Susuga i le Alii Aoao, Tuilaepa Sua. O le mea lea ua tulai mai i tulaga o mask, a, lau, pei e, o, pei ona ou talanoa, masalo e i ai le tatou polokalama na masani na ou fai ai le tala faapenei. Ona ua vaavaai ua toatutuli tagata i luga o le auala. Toatutuli i lea? Toatutuli ina ua tupu le Koviti-19. Ua toatutuli tai 6 futu. Ua, o le uiga o le faamatalaga, ua fai lotu i luga o auala instead o totonu o fale. Fai ai a latou tapuaiga. O le mea lea tau tulituli atu, pei ona e saunoa i tulaga o mask. Why i lenei taimi atoa ua ai se manatu i tagata e toatutuli i luga o le auala ma fai, you know, ma worship foi e le o le aga. A, ua e faia se mea mo le Atua. A o le fesili, le a le mea ua tupu ai le taimi o le Koviti i le mea lenei? Le a mea na le faia ai le mea lea ae le i oso le Koviti? A, ua e vaavaai ai ua, ina ua tupu le mea lenei, na e vaavaai ai, ua tapugi falesa, ae toatutuli tagata i magaala. Pei la na taua, ioe. Ioe, ua i totonu i luga, ua atoa nei le 2 masina o i ai le mea lena, foufou mai lava o le a, faatoa foufou mai lava o le Koviti. Ae toatutuli tagata i luga o magaala, ua e oo i mo mea o shopping centre, ua toatutuli ai tagata ma fai a latou, ua ta le laau ae fai le worship. I nei Amerika? A nei Amerika, ma atunuu. E fai si ou behind tele sole. Ae pei la ona ou talanoa, pei ona i ai lau polokalame na sa fai, why? Why now? Le a le mea na le tupu ai le mea na le i oso le Koviti? Le a le mea na le o ai Kuku ma Praise ina ua, na e pei la o le lea tau tulituli atu, na tupu loa le faamai lea, oso loa tatou fai le mask. Ah, masalo pau a tagata e, e a, e a, pau a tagata e tele na wear ina le mask na o nai fomai. Ah, nai fomai. E, e foi le suiga o fomai i taimi o le Koviti lea na ou taua. Ae le i o e fai le latou galuega, la ua vaai atu ua, ua line mai ma fai le latou tatalo, ua uu lima uma ai i le, i le, po o le a lava le vaega lena, ua o ai faigaluega. O lau fesili la, le a le mea ua fai ai le, o le a le mea ua fai ai i le taimi lenei ina ua oso le Koviti? A o le a le mea na le tupu ai le mea na even e le i ai se Koviti? A, 19. Pei la o le i ai le mask. Tulaga la pei ona i ai le mask, lea matua o lava tatou e fai le mask, aisea? Na foi ua faalogo tatou ua, ua tau afe tagata ma, ma tele ia, ia ola e maimau ona o le faamai. Ua tatou faalogo a. Lea la i ai, e moni lava la e le o tetele ia tatou i le taimi nei nei. A lea pei o tala ia ua tatou mafua ona fai. A o le mea moi lava, e i ai le faamai. A o le mea lena pei ona i ai o le mask. Ia, e le iloa ia te, ia te oe, ia, ia e faamasino lava le atunuu. Ou te le iloa po o le a le puipuiga a le mask i le tagata e alu ai i le faleoloa. Aua a e alu, e, a e tautala, e le, o le isi taimi, o le isi, o le mea, o le isi mea e fai e le mask i le tagata, e taofi ai le manava. Ia te au la ia, a alu atu nei le tagata o lea e i ai le okeseni e ola ai, ae fai le mask, ia ae afaina i totonu o le faleoloa, ia manatua e, ua uma ona aumai le limiti o le saoasaoa o le, o le, o le, o le mea o le, o le okeseni lea e ola ai le tagata lea. Tuu ai ma le mask ua mamafa. Ia, pei la ona i ai, e i ai isi tagata ou te iloa lena ua tau afaina ona o le mask. Ia, ae pei na talanoa atu foi, why mask? O le a mea na le wear ai le mask i mea na sau ai le, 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 le AIDS? Le a mea na le wear ai le mask i mea na sau ai le misela? Le a le mea na le wear ai le mask i kene na sau ai le, le swine flu? Ae lea ua oo nei i le taimi o le Koviti-19 ae wear le mask. Ae manatua tele foi tagata na maliliu le, le swine flu. Ia, o si au talanoa, ia, pei ona talanoa e faamasino le atunuu, a o si au iloa i ai, ia, pei ona tatou i ai, e tutupu loa mea, ona i ina tuamau manatu o le tagata. Ia, a o le mea ia, ia, ua uma ona talanoa le Tusi Paia i, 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 e tutupu ia, ia, ia faafitauli ma puapuaga, ia, pei ona i ai i lenei vaitau. O lena sa ou tali atu i lau susuga i le Alii Aoao. Ioe, e, e matua taita sole matua i tali lava le fai lenei mea. Na ou alu i le faleoloa talaatu ananafi. Fai si mamao ese o le faleoloa la sa ou alu i ai ma le matou fale. O le mea ua tupu, ua galo ai ia te au, o la e i le isi taavale ia le mask. Leai ma se mea foi lele. O le ie la o le ofu foi lele o lou, o lou grandson o lea i totonu o le taavale. Ioe, pau lava la le mea ua ou vaai foi, ua ou taumafai e fusi ai le, a. Te oo atu i le faitotoa ae fai mai le teine le faitotoa, sorry, it's not a mask. Ah. Na ou toe sau lava lea, ah, ua ou alu la i le fale, ia, ua le iloga se upu i lota mafaufau, ua palauvale lou mafaufau. Ah, e le o faatinoa e lou, a o lou mafaufau, na ou toe alu lava i le mea mamao i le fale, ona o lou faatamala. Na ou fesili foi i le faatauoloa, faamolemole, pe mafai ona ou alu e faatau se mask i totonu pe moni. Fai mai, e maua, ae le mafai, you cannot even enter without a mask. But sorry, that's not a mask that you're wearing right now. Ah. So, na ou sau lava lea lea ou faapea, o a e uiga o nei mea? Yeah. Ah, pei o le mea lena e taua ai le ta talanoa. Ioe, leaga o lea e faa, mo le awareness, o lea e faalogologo mai foi le tatou atunuu, ah, e taua. E taua o lona uiga, a faapea oe e, e tolu au taavale, fa au taavale, lona uiga e tatau ona tofu taavale na ma, Na mask. ma, ioe, ma pusa mask i totonu. Ia avoid ai la le mea lea o lou ala atu faleoloa ae tului au i fafo. Ah. Toe, ua ou, pei e tele mea na tulai mai, o lou faalii i le teine lea na tulia au i fafo. Ia. E palauvale loa le teine pe le i palauvale lau sui? Ia, ua iloa foi au e, e te le i faaalia se uiga faapena. Ae pei o lea, you know, I'm honesting to you. Ah, i lou mafaufau, na o palauvale lava mea la ua i ai. Ioe, e le mafai ona ou fai atu ia oe, tupe loa ia oe, a mea leai. O lou mafaufau ma lou, ioe, na o, na o upu leaga lava mea i ai. Aisea? Ua ou mafaufau atu i le mamao, a o lea e rush, e le mea na ou rush agai i ai. Ah, e i ai le mea na topetope i ai. Ia, e alu atu e le talia. Ia. Se o pea ia o, o, o mea o le, ta te talanoa i mea o le tapena lelei. Faatamala le isi mea. Ae taua lava alii lau susuga i le feagaiga. Ou te talitonu, e taua lava lo tatou usitaia. Po o le a lava le ituaiga tiga e, ua toatele tagata e complain i le mea. Ah, toatele tagata e, ia, e fai o lo ta auleaga, toe pupuni atu ma le isu, ia, ua le iloga la, ah, ua matua le iloa le ituaiga, ah, sorry, ah. Leai. E manaia, manaia le faasoa mai foi le susuga i le alii aoao ma tulaga foi e pei ona i ai. Se faitau le komeni lea a si ou niece lea i lau susuga i le aoao. O le anapogi lava ma le tatalo aua tatou te le mailoa po o le umi, po o le a le umi a fai ai a tatou, ia ae faamaoni vave ona galue mai le Atua i manaoga o ona tagata. Sao lelei. Ioe, o le anapogi ia ma le tatalo. Ia, pei ona taua e lau susuga i le alii o, e moni ma faamaoni. Tupu foi ia te au le mea lena o le leai o se mask, ae ua ou afa i totonu o le faleoloa. Sa ou alu e faatau se, se niu. Afa i le faleoloa o la ou te faatali ina tutuli. A o la e valaau mai le kesia ia au. O alu atu lava pasi le kesia ae ui mai lou papatua. Ah. O loaga la e valaau mai le kesia, a ua ou, o lea ou te lagona lau se fai po o le a se, se oki a le kesia ia te au. Ia, na ou alu lava, ou te iloa la ua alu atu si teine e tu e tuli au, o toe sau lelei ai i fafo i le mea lea i le kesia, ou fai atu, ia, e i ai sau, e i ai sau, a, sau mask o faataua, na e tu, e tufa fua la le mask. Ia, tago loa ia i se teine aumai lau mask. A, pei ona e saunoaina, moni ma faamaoni. E i ai le taimi, ioe, e i ai le, e i ai le taimi e, e faataligatuli ai tatou. A, pei e faaleago. Ae te iloa o le faaleago na ma le faatamala, tupu ai le faalavelave. Ia, pei la ona e saunoaina, ia, tatou foi ia e o i le faleoloa pei ona saunoa le susuga i le aoao. Ia, o le a lava le mamao, ia o le mea sili, e sili le puipuia i lo le togafitia. Toe savali i lau taavale e aumai lau, lau mask. O au, e tele ia ou mask e ave. Ma le isi mea alii lau susuga, e le foi lea ua ta talanoa a. Fia faafesili atu lava, o le a ea le umi e faaaoga ai le mask e tasi? Ia o au lenei, masalo o lea ua atoa nei le 2 vaiaso lea e faaaoga ai le mask e tasi. E le o i ai se matua instruction sau faapitoa mo le faaaogaina o le mea. Ae pei ou te fiafia au i le mask pepa. Aua na tasi lava le faaaogaga, ia, a o lona poga, seiloga e faatau atoa mai se, se pusa atoa. Ioe. Ioe, te iloa o le faamai na, na mamao, e latalata mai le atoa o le vaiaso o uea le mask e tasi. Ah, e pei sa tau, ioe, e, e leaga e le mafai ona tatou aloese ai. Ioe. Ioe. O i lou lava talitonuga o, o le Koviti na mamao, ia, a, ia, e faapena lau mask i le taavale. Ah, toeitiiti lava vaiaso atoa, ia, ua matua le lavā si mea. Ae pei e taua e ta te talie ma, ioe, ae mo le, e, mo le, le vaega foi lele puipuia. A faapea o lau mask foi lele, ua o mask lo tulai mai taimi nei, $5, e i ai le mask $17. Tama la na i ai mea foi e pei pei o ka vaai respirators foi e faaaoga i galuega. A. Ua i ai mea e te manava ai, a, ia, o tama la na e tai $17. Ia, e i ai le mea tai $5, ia, ma tama la na e manaia le tasi lava, ia ave nuti i le paipa. A o faalogologo mai tatou, ou te le iloa i Niu Sila ma Ausetalia po o le a le tulaga i ai, a o i inei lava i Amerika, lea foi la ua fai ma pisinisi ia tagata. So o se fale oloa te alu atu i ai, ua tatau lava ona faatau ai le mask. Malo. O le masalo o lea e faafofoga le mamalu o le tatou atunuu i nisi foi o paaga masani o le tatou leitio. Lea e faapea mai ia le tina ia Julie, malie tele oe le faatonu. Ioe, tulaga. Faafetai lava mo le faalogologo foi fagogo a le tatou faatonu i lenei afiafi. Leai, lau susuga i le feagaiga, e leai o le mea laualuga ia te au, ia i ai se aoga o le mea lea ta te talanoa i ai. Ioe. Tai pei lava o lau tapena e, a i ai se agaga e faaolaina, o le mea sili lena ona taua. A i ai foi la se tagata o faafogafoga mai i le ta talanoaga, e le o pei o lea e faataligatuli ai i mea nei, ioe, o le aafia o tatou i le faamai, lea e faalogologo ai i fonotaga i Samoa, i fono foi a le Palemene i Samoa, e a oo ina talanoa mai le Taitai o le Malo e tau mai lava Amerika. E maualuga lava Amerika i le fuainumera o tagata mamai, o tagata maliliu, a lea la e faalogologo mai le tatou atunuu, o lea ua maliliu tagata o le tatou atunuu i le faamai. O le mea la lena e fai atu, e le se mea foi lea ta te fia malie i luga i i, a ia aoga le mea lea, ioe, ta te faailoa atu i le atunuu, ia aua ne i Aua le faatamala. Ioe, aua le faatamala ma aua le manatu mama. E le iloa lava le siama aua e le vaaia e outou fofoga ma ni mamata. Malo, malo le, e leai lava se eseesega alii lau susuga i le aoao le tulaga lea pei e faataligatuli tagata i le mask. Ia. Ma tulaga foi le o le malulu o le mea a. Ia, tiga na malulu, ae mea la mo mea o, se i oo mo mea o maliu ma faalavelave a. Ia, aua o le isi taulealea, tiga na malulu o le mea, ae tatala lava le ofu, lau atu le pusa pisupo, lau mai le pusa pi Ia, a fai atu la nai toeaiina ma iga loomatutua, sole, se fai se ofu. Ia, o le talia lea, e malulu ai malua. E le i umi lava, e fai mai, ia lena ua tupu i ai le faalavelave. O le uiga o le faamatalaga, pei e faatalasua agai i tulaga ma le faatamala, lea la e mafua ai, pei la ona e saunoa, leai e tatau, e oo ia te au, ia, masalo, pei ona e talanoa, e pei e 5 mask, ae pei ua wear faafia na mask, a ua uma faaaoga, pei la ona talanoa, a. Ia. O le fautuaga lelei lava mo le mea aoga i le talatalanoaga lea. A faapea o e faafogafoga mai na ua wear faatolu le mask i le, ioe, a, ua tatau ona ave nuti. Ioe, ave nuti pe tā. Ioe, aua ne i leaga e tasi le mea lena, o na e mau ai le siama. A, ioe, ne i te i ua afaina se isi o tatou. O le isi la mea sili ona tāua, pei lava o lea ou te avatu lau susuga i le faifeau, o le mea lea ua tuuitiitia e tatou o le saolotoga. Le mea sili lena ona faigata i le taimi nei, o le saolotoga sa tatou tafili saunoa ai a, i mea i totonu so o se faleoloa, ioe, e te alu atu e te saoloto i mea ia o kofe, a, e te saoloto i isi o fale, o, mo mea o asikulimi, e te alu atu i le faleaiga e te nofo ai lava, a, pei la o oe le isi tagata e, e, a e alu i le buffet, e alu atu i le breakfast, ae ka e a le lunch o la e i ai, a. Pei o saolotoga na ua le o toe maua i le taimi lenei. A, o le, o le fesili, aisea? Aisea ua le toe maua e tatou saolotoga ia? Malo. Ia, moni ma faamaoni pei ona tatou faalogologo Samoa i luga o le tatou polokalama. Se i tau faitau atu le komeni a le tiakono lea lau susuga a. Ia, o le mea ua tatau ona fai o le vivii i le Atua, aua o le olaga, le olaga lava lea o tatou, e tupu loa se mea, tatou o loa e tootuli i le Alii, aua na o Ia lava e tali, pe, e tali, pei o le taimi o Noa, e fiu lava Noa e tauvalaau i le taliga tuli lava tagata, ae oo mai loa le lolo ua tapugi le vaa, ia toe alu atu, ua leai se avanoa, lena sou vaivai, ou te valaauina oulua, Pe a uma le oulua polokalama, ou te avea oulua i le faleaiga, ia, ua e vaavaai la i ai i mea a le susuga a le toeaina lea. Lea ua fai mai ave kāua i le faleaiga, a o lea ua toe fai mai o lea ua lockdown. Ioe, ia, ae te iloa o le isi lea tagata o lea e faataligatuli i le tatou polokalama alii lau. Ioe, manatua foi lau susuga i le feagaiga. Ia. O Florida lava, le setete muamua lava na ou faalogo ua toe reopen ia mo mea o ia beaches, ia matafaga. Lea la ua toe aumai le aveai, lea ua toe tapuni. Aisea? Leaga e taua le mea, o le mea lena ou te faafetai ai Samoa i le taimi lenei. O le Samoa is very, very sensitive i le tulaga lenei i le taimi o le, ma le puipuiga o le faamai. Ou te manatu lava i le talatalanoaga foi lele, aua ne i avesesea, ta te le o fia malie i le vaega lea. A ia fai se aoga o le talatalanoaga lea mo le, o i foi la i le matou aai i Long Beach, o lea pei o le a toe agai, aua ua tatala ia matafaga, mo taelega ma taimi o le, o le sama. O isi mea matautia, ia ua o le matou vaega lea e i ai le swimming pool. Ia, tasi lena nofoaga ua uma ona ma fai i le ma fanau, i ma grandchildren. Onosai le mea fia o, le mea o le fia o i le swimming pool. Leaga e tasi lena mea e vave tele ona, a e faafogafoga mai lava Samoa. Ioe, e lelei lava le puipuia nai lo le toe tau, tau togafitia. Tai. O lo o faapea mai Tapunuu lau susuga, malo le foe lau susuga Vaiga, ia, e le gata foi le afioga ia Faatonu, faafetai Sua, manuia le auaunaga, ia o lo o e moni ma faamaoni pei ona e saunoa. Ia. Ea, ea, pei lava o le upu a si tatou pei ona masani, e sili le puipuia i lo le togafitia. Ma o lea ua e taua ia tulaga o matafaga. Ia. Ou te le i alu i le matafaga talu ona i ai le Koviti le 19, ae sa saua foi le faalogo i le faalo, i le faalogo foi i nisi foi o, o tina, fai mai, a e alu foi la, e le saoloto oe lau alu i le, i le matafaga. I, i, ua le o toe maua le saolotoga lea. A. Manatua tatou, ke alu atu lava e oso i le sami, e toe sau e toe nofonofo i luga o le matafaga. Fai mai, once e ke oso loa le sami, e ke auau ai i ina. Seiloga lava ua uma ona e auau, e sau sao lava e alu loa i le taavale. E leai se mea foi e oso i o e te susu, e toe sau e toe nofonofo. Ua leai se mea lena. Ua e vaai la i ai i le mea lea ta te talanoa i le saolotoga lea ua amata ona aveese. A. O le a la ta te matamata ai i le lalolagi ma lona taaviliga? A. O le a sau, ia, manaia pei o le tala lena e talanoa nei i le, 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 le leiloa a le uii. Ioe. Ia ma lona uso sa faamuli mai le fale. Ah. Manaia ia o... Ai i ai la le mea, le mea malie na ou matamata i ai i le fonotaga a Samoa, a le Palemene a Samoa. E matautia le mea ua ou toe vaavaai nei i ai. O lea faatoa alia'i mai. Ah. Ai ana fai se mask a le faipule lea na, e le iloa le tafe o le usipe lea, sole. Ua ou matamata nei, e lua mea na oo ia te au. Ua le mafai ona ai lau meaai, ua oo mai le faafaufau ia te au. O le mea moni lava lea ou te talanoa atu ai. Ua le mafai e, ta te le ata ai foi. Ae ua oso mai lota inoino. Just imagine pe o au lea e tafe lou uisupe i luma o tagata ae mimiti. Le, oka, sole. O le aso, ai ana fai se mask atonu. Faafetai, masalo ia, e moni ma faamaoni lea tulaga foi. Sa ou vaai foi i lea tulaga na aliae mai lea aso. Ioe. Ia, e le, pei ona e saunoa. Ia. Ana tapega. Ia, ia. Atonu Ave se solosolo. Ioe, solosolo pe fai pea le mea simalau mai le mea. Ia. Ioe. Ae o le mea ua tupu. Ia, pei foi la ona e vaai foi ae ne saunoa foi le alii Palemia i le tele o taimi. Ioe. E fai lava lana mask ma saunoa mai, ma talanoa. Ae ana fai la e fai e le tagata lea le mask. E tafe ai totonu ae le Ia iloa. atonu e fiki lava i se tulou le isupe. Ia ae leai se tulaga e aliae mai e iloa e tagata. Ia o le mea la lena e i ai nei. Ia togi atu le lima, ia toe ave i luga, ia ae se tulou. Ia te au ia, ia pei foi e ta pei ona e talanoa, e le o se mea e fia malie ai. Ae ou te talitonu ana tapega i Leaga i le tapenaga. Ioe, leaga tapega, ana tapega i le tulaga lea o le mask, pei ona i ai nisi o sui usufono mamalu o le Palemene, Ia. ia atonu lava e le iloa atu lena tulaga, ae pei ona saunoa, ia atonu foi o le faatamala. E i ai foi la nisi o tatou, o lea e oo lava i le taimi lenei, tiga lava na fai mai e mask, ia ae alu lava pei e malo. Ioe, pei foi la ona e saunoa, taviliga o le lalolagi lea tatou te i ai. Ua tele le suiga. Ia, e tele le suiga. Ia, ae pei e pule lava le tagata i lona loto. Ioe. Ioe, pei e, ae tasi, tasi lena mea i Amerika, e le se atunuu foi lele, mea lea e malosi tele le, le, le democracy o le totonu o lenei, ia ona o le foitua o lenei atunuu, tele le saolotoga. Ioe. E pei la o le mea lea e taumafai ai le Malo o Samoa, ia pei Samoa o Saina foi e tasi lava le leo. Ia leai se saolotoga o le tagata. ia tasi lava le leo, fai le mea e mananao ai. A. Pei o, e le pei la o lenei atunuu tiga lava ona aumai le, a, ae ese le tele o le saolotoga lea e ave i le tagata. Ioe. A o le saolotoga foi lena e tatau ona, ona aua ne i o tatou le loloa ai. Ioe. Aua o le mea la lena lea na tupu i le uii lea na faamaumau o lena. Aua e le gata i le le iloa o le uii, a o lana tama lea na faatali le iloa ai i totonu o le fale. Le iloa ai i totonu o le fale. E pei e feoloolo le le iloa a lau tama le uii, na alu ese ma le fale. A o lau tama matua lea na faamuli atu. Faafoliga i. Na le iloa ai i totonu o le fale. A o lelei. Ia. Malo, malo saunoa, malo le le saunoa i lenei afiafi. Masalo la, ia lau susuga i le Aoao, ia ona o lea ua ta talanoa i mask, a. Le a sau fautuaga i le atunuu? Ona lea ua oo mai mask ia, o au, e irritate tele au i le mea lea o le mask e faamautaliga. Sole. Pau le mask ou te faaaogaina, se i tulou, le tama lea e sau mai i Tuaua. O au la e lua au mask na faatau, a. O le mask lea e sau mai Tuaua e sau i, ma le mask na fai si tuafafine foi o Ai Ono, a. Mask na faaaoga. Pei e, ma le isi la mask lea e alu uma e kava uma, na faatau foi, e pe, masalo pe $4 ma sene. O le isi mask e $3, o le manaia ia o le design o mask e. O mask la nga lea pei, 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 pei ika ika se ninja. Ah. O mask la nga e faaaoga i totonu o kamupani suauu, taimi o le winter. Ah, a lea pe ua tele ina faaaoga i le taimi nei. A o le, le mask la lea na aumai au mai si teine lea o Toaulotu, ah, e manaia. A o si ona pona, ia afai nei ua uma ona selu lelei lo ulu ma toe, a, ia o le taimi lava e toe faamaulu ai le tama lena e toe leaga uma ai lava. A o le pei la o le, sorry, oka. Ua i ai ma isi mask ia e pei e pu autafa a. Ioe, e pei o, sorry, o lea e i ai le ta se i faitau atu, ola. Ia. Vave Samoa Seumanufagai Malo le tautua atunuu matagofie le polokalame From Hawaii Viia le Atua Ana Kuresa O lo o open beach i Hawaii ae tele la o tagata faalogogata ia ma le lē usitai. Ae tatau lava ona usitai nei tagata. O le leai se kea, faapena foi tagata i le va ma le Atua. Tele mea o lo o taumafai mai, taumafai mai ai le Atua, ia ae tele le le usitai. Ia, matagofie le talaana a. I. Malo. Ia, ia, e te, le se ou faitauina atu ia Faialaga Palesoo. Faatalofa atu, lau susuga i le Aoao Tuilaepa, faafetai ia, ma le susuga i le faifeau. Ou te fia faasoa atu i uiga e uiga i le saolotoga e filifili ai. O le faitalia o se mataupu o le faavavau. Afai e faasili atu se tasi, e fesili atu se tasi ia te oe pe aisea e taua ai le i ai o le faitalia, o le a sau tali? Ia faitalia oe ma lau filifiliga i ai. Auā ua tuuina atu ia te oe, ua ta'u mai e le Atua iā i tatou e ala i ana perofeta, ua tatou saoloto e filifili i le va o le lelei ma le leaga. E mafai ona tatou filifili le saolotoga ma le ola e faavavau e ala i le mulimuli iā Iesu Keriso. Tatou saoloto foi e filifili le pologa ma le oti e ala i le mulimuli iā Satani. O le aiatatau e filifili ai i le va o le lelei ma le leaga ma faatino ai mea uma mo i tatou lava ua taua o le faitalia. I le mua'i olaga, sa i ai le tatou faitalia saoloto. O se tasi o faamoemoega o lo tatou olaga i le lalolagi o le vaai lea po o a filifiliga tatou te faia. Afai e faamalosia i tatou e filifili le mea sao, o le a le, o le a le mafai ona faaali atu po o a mea o le a tatou filifili mo i tatou lava. E le gata i lea, e sili atu lo tatou fiafia e fai se mea pe a fai, pe a faia o tatou lava filifiliga. O le faitalia, o se tasi lea o mataupu muamua sa tulai mai le fono na faia i le lagi. O se tasi lea o mafuaaga autu o le taua i le va o e na mulimuli ia Keriso ma e na mulimuli ia Satani. Sa faapea atu Satani, Faauta, o a'u lenei, auina atu a'u, ia avea a'u mo ua atalii, ma o le a ou togiolaina le fanauga uma a tagata, ina ia le ese se agaga, ina ia le se ese se agaga e toatasi, ia ma e moni o le a faapea lava ona ou faia. O le mea lea, ia tuu mai ia te a'u lou mamalu. Ia te tau. I le faia ai o le faamatalaga sa ia fouvale ai i le Atua, ma saili e faaumatia le faa, le faa, le saolotoga o le tagata. Sa teena lana ofo, ma sa tuliesea ai mai le lagi faatasi ai ma e na mulimuli ia te ia, taga'i i le o le faitalia o se vaega tatau o le ata o le faaolataga o le faitalia ua avea ai lo tatou olaga i le lalolagi ma se vaitaimi o le tofotofoga. A o fuafuaina le faia o le tagata i lona tulaga faaletino, sa fetalai mai le Atua, o le a tatou faataitai, ioe, tofotofoina ai i tatou, ia iloa ai pe latou te faia mea uma e poloaiina ai i latou e le Alii lo tatou, lo latou Atua. Ana leai mea, le meaalofa o le faitalia, se manu e le mafai ona faaali atu i lo tatou Tama faalelagi pe tatou te faia mea uma na la poloaiina ai i tatou. Pe a tatou filifili e ola e tusa ma le fuafuaga a le Atua mo i tatou, o le a faamalosia ai la tatou faitalia. O filifiliga sao e faateleina ai lo tatou mana e fai atili ai filifiliga sao. O tatou sisitai i poloaiga taitasi a lo tatou Tama. O le faateleina, sorry, lo tatou poto ma le malosi e fai ai le mea sao. O le a faateleina lo tatou faatuatua, o le a faigofie ona tatou faia filifiliga sao. Na amata ona tatou faia filifiliga o ni fanau agaga i luma o lo tatou Tama Faalelagi. O filifiliga na tatou faia i ina, ua tatou agavaa ai e oo mai i le lalolagi. E finagalo lo tatou Tama Faalelagi ia faatupuina lo tatou faatuatua, mana, malamalama, poto ma isi uiga lelei uma. Afai tatou te tausia tausia ana poloaiga ma fai filifiliga sao, o le a tatou iloa ma malamalama ai, ona avea ai lea o i tatou e pei o Ia. E faapefea e lo tatou faia o filifiliga sao ona fesoasoani ona fesoasoani tatou te faia ai pea filifiliga sao? E manaomia e le faitalia, ioe, le i ai o se filifiliga. Aisea? Aisea ua tatau ai ona i ai se faafeagai o mea uma? E le mafai ona tatou filifili le amiotonu, ioe, se i vagana ua tuu mai i o tatou luma le faafeagai o le lelei ma le leaga. Sa tau atu e Liae se perofeta maoae o le Tusi o Mamona i lona atalii o Iakopo faapea ina ia mafai ona faataunuuina faamoemoega e faavavau o le Atua. E ao ina i ai faafeagai o mea uma. A leai, e le mafai ona faataunuuina le amiotonu, ia po o le amioleaga, po o le mea paia, po o le malaia, po o le lelei, po o le leaga, ia 2 Nifae 21. Ua faatagaina Satani e le Atua e tetee i le lelei. Sa fetalai mai le Atua e uiga iā Satani, o lea na ou faia ai, ia tuli ese atu o ia i lalo, ona avea ai lea o ia ma Satani, ioe, o le tiapolo lava lea, o le tamā o pepelo uma lava, ioe, e faasesē ma faatauaso mafaufau o tagata, ma taitai faatagata o taua mafaufau o tagata, ioe, ma taitai faatagata o taua i latou i le mea na le na te loto i ai. Ia latou uma ia o e e le o faalogo i lou leo, Mose 4, 3 e oo i le 4. Ua faia e Satani mea uma e mafai ona ia faia e faaumatia ai le galuega a le Atua. Ua ia saili ia malaia tagata uma. Na te saili ina ia malaia tagata uma e pei o ia. Ioe, na fai mai le 2 Nifai 28, 27. E le alofa o ia ia i tatou, e le manao o ia ia tatou maua se mea lelei, tagi i le Moronai 77. E le manao o ia ia tatou maua le fiafia, ae manao ia ia fai i tatou ma ana pologa. Na te faaaoga le tele o ala Taufaasese. Taufaasese e saisaitia ai tatou. A tatou mulimuli i faaosoosoga a Satani, ua tatou faatupulaia, ioe, a tatou filifiliga. Ua faaali mai lena mea i le faataitaiga lenei, faapea ua e vaai atu i se faasilasilaga ua tusia i le i le matafaga e faapea lona faitauga, Vili matautia, ua sa le taele i inei. Atonu tatou te manatu ifo, o lenei faaaliga, o se mea ua faia e taofia ai la tatou filifiliga. Ae pe tonu ea lena manatu? Ioe. E tele isi filifiliga e mafai ona tatou faia. Ua tatou saoloto e toatele i se isi mea. Ua tatou saoloto e savalivali i le matafaga ia matae tigi figota. Ua tatou saoloto e nonofo, e nofonofo ma matamata i le goto ifo o le la. Ua tatou saoloto e toe fo'i atu i le tatou aiga. Ua tatou saoloto, ioe, e fo'i, ua tatou saoloto fo'i e lē amanaia le faasilasilaga, ioe, mataele i le mea ua faasaina. Ae a maua loa i tatou i le vili ma toso ifo ai i tatou i le, i lalo, e itiiti lava ni filifiliga e mafai ona tatou faia. E mafai ona tatou taumafai e auese pe valaau mo se fesoasoani peitai, atonu foi tatou te malelemo ai ma, fa, ma, fai, ma faiaoga. E mafai ona fesoasoani se ata faigofie i tagata e aoao e, e faagaua'i mai ai o latou mafaufau. Afai e te talanoaina le faatusa o se faailoga faailoilo e pei ona taua i lenei mataupu, atonu e talafeagai lou tausiaina o se ata o lenei faailoga faailoilo i luga o le laupapa, ia, po o se pepa. Ia. E tuuina i tatou e le Tamā Faalelagi ia tofotofoina e sili atu nai lo tatou malosi e tetee atu ai. Taga'i i le Korinito 10, 13, Alema 13, 28, O poloaiga a le Atua e taʻitaʻi ese ai i tatou mai le malaia, ae taʻitaʻi atu i le ola e faavavau. O le filifili ma le poto, tatou te maua ai ia le faaeaga. Ioe, e alualu i luma e faavavau, ma maua ai le fiafia atoatoa, taga'i i le Nifae 2, 27, 28. O a ni faataitaiga o ni amioga e faatupula'iaina a tatou filifiliga? O a ni faataitaiga ni amioga faatele oi, oi, o le tatou saolotoga? Ia, ia usiusita'i, ia, ma tausi poloaiga a le Malo, ia, ae silisili ai poloaiga a lo tatou Tama o i le lagi ma Iesu Keriso, ona tatou maua lea o le saolotoga o le filemu ma le ola soifua manuia. Manuia le polokalame. Malo. Malo. Na ua faafetai atu i lau susuga i le susuga i le aoao, ia, mo le laulauina foi o le faasoa mai a le Pale Soo, ia, i le susuga foi ia Pale Soo. Malo le taumafai, malo foi le fesoasoani mai ma lagolago mai le tatou mataupu e pei ona talanoaina, ia, mo nisi o lo o faafofoga, ia, na na faitau manino le tatou, le tatou mau i luga, pei ona taumafai mai foi se tasi o auauna, ia, pe na foi ua tuualalo a fautua mai foi i tulaga na foi e mai tusi pei ona faitauina, ia, e moni tatou lava o lo o i ai le saolotoga, ia, ma tulaga foi na o le faitalia pei ona talanoa ai le auauna, ia, o se isi la ea fautuaga malosi mo oe ma au, ia, ae peitai, pei ona talanoaina le mataupu, ia, e moni lava tatou te o pei ona faaali le ata, o le vili matautia. A, ae le mafai tagata e manao e alu au, a oo loa lana vivili i le mea lenei, ia pei ona i ina e tuai iloa ai pei o le mea lea pei o faataliga tuli. A, a o le mea ia, o lea ua vaavaai ua tatau ona fai. Ae mai loa, ia, pei la ona faataitai mai e le auauna nei, e moni ma faamaoni foi tulaga foi pei ona ia talanoa i tusa ai o le fautua i tulaga o lenei mataupu, pei ona talatalanoa. Ae e tuu atu i lau susuga po o le a sau faasoa foi lau. Ia, nei, manaia, manaia le faamanatu mai a le susuga i le alii faifeau, ioe, o le Ekalesia o Aso Paia o Gatai. Ioe, Aso Gatai. Ioe, tasi lea mataupu taua i lou lea talitonuga. Ioe, a o mafai foi o lau susuga foi o le feagaiga. Leaga e tasi lea mea e tatou te iloa ai le Atua e fea lana, ioe, e pule le Atua i mea uma. Ae pau lava lea o le mea e le oo i ai le pule a le Atua i le tagata. Filifiliga. Ioe, filifiliga ma le saolotoga. E i le Atua le ki o le faitotoa o mea uma mo oe ma au. E pau lava lea o le ki e tuu mai e le Atua ia oe ma au. E tatala. O le free will lea. Yes. Ioe. So e taua. Ioe, Malo. E faafetai i le susuga i le alii Faifeau, a, po o le O le epikopo. Ia, masalo, ioe, Epikopo, o ia, le malo. vaega o misiona, a le Ekalesia Mamona. Ia, malo, malo faafetai i le fesoasoani mai. Tavita, mafua ona ua lilivale ma naunau le tolaulau lana lipoti, ioe, le faasino o le isi faipule leai se agasala. Oi o lou ma. Lea e talanoa mai Tavita i le alii lea na tafe i le isu a. Lau susuga i le faifeau. Ia. E leaga e, o le a sau silasila i lea vaega? Aua e pei o lea e aumai e Tavita, pei o le faipule lea pei o ia na taulamua, o ia e taitai i le komiti lea sa na faia sailiga. E pei o le a se faailoga o lo o faamatala mai i le atunuu ia ituaiga mea? E faafetai atu, masalo o lea ua tatou i luga o upega tafailagi, ia e tautala foi ma le faaeteete ma upu foi e lafo ona o lea foi e o lo o nofo foi ma epa le mamalu o le atunuu foi i luga o upega tafailagi, aua o lenei talanoaga ta te talanoa ai foi taua, ia talitonu e lealea lava e oo lava i le tuluiga o le lalolagi o lea lealea. Ae o lau vaai, ia, e i ai tala a loomatutua ma ao sinasina. E i ai faailoga o mea. Ioe. Aua e le ona o se Paulo le mea na vaaia. Ioe, pei foi ona taua. Ioe. Ia, ae pei ona ou talanoa Tuilaepa, Tapafua le suafa. E pei o, a e vaavaai atu ai pe ua tailo, aua o lau vaai atu ai, pei ua manao lava e faasau loa le i le iuga i le lipoti, pei e foliga o lea e faamatatao agai i le a i le tulaga pei ona i ai i se tagata. Ia, ae lilo i manatu, e le so manatu e tupu se mea faapea. Ae vaai i lea aso, sole, ua taumafai lava le sui e taufai e se tulou e gagā ese le, i le, i le i tulaga lea. A ua le mafai Ia, e alu i tua kaukau mai, you know, o le uiga lena o le faamatalaga. Ia, e pei o le mea lena na ta taua i le aso lenei, sa tatau ona wear se tulaga o le mask. Pe tapega. Ia, se solosolo. Ia, se solosolo, aua o lea o le a talanoa i le tulaga i luma o le mamalu o le atunuu. Ia. Ia, ia o le fautuaga foi ia, ia o le, o le, o le pumate. Ia e pei ona talanoa, e le aoaia e lapuata ma faiga, aua ou te talitonu, ia e matua i ina a ia tulaga foi o, o tulaga pei ona taulaulauina. A o le aso, e ese foi lou lagona. Ia. Ioe. Ua na, na tau i ai lau silasila. Vaavaai, se i tulou masalo pe faalua, faatolu ona tago i le, i le faipule lea se i tulou i le tulaga pei ona i ai le eu ese. Eu ese. Ae toe faasau lava e taupe lava le. Ia ona o le isi lea mea na vaavaai atu pe na mitimiti ea le tulaga o le mea pe ioe i tulaga na vaavaai atu ai. Ia i isi tulaga, ia pei lava ona ou talanoa, ia e saua foi le va i tulaga o nei mea. Ia ae pei o se talanoa ona o lenei mea o le mask ua ta talanoa, a na fai le mask, E le iloa. A. Ia, e leai se tulaga, ua talitonu, e i ai foi nai ona alo. Ia, aua o lenei mea o le tatou atunuu, Ioe. ia e fai foi o le, o le auauna. A o Lea na, aiga. ia, a o nai ona aiga, a, ia, e le, pei foi la ona talanoa, a na fai e, e fai le mask, ia ou te talitonu e leai se tulaga faapea e aliae mai. Lea la e foliga mai ua tuuitiitia le mea na oo i le na ave i ai le lipoti ia Laauli, a, ae pei la ua sili na mataga le mea lea ua i ai le vaega lea. Ia te au o le tulaga lena i lau vaai ai ma lau tilotilo i tulaga e pei ona i ai. E silafia foi tulaga e pei ona i ai. Ia, e faamasino le Atua i nei mea. Ioe, ioe. Ua tatou vaavaai foi i tulaga o le fonotaga, ia, ou te le fai atu o ai e sese a o ai e sao. Ia, na tatou vaai uma ai lava, na maea loa tulaga foi o le o le tolaulaauina, uma loa ma le fono. Uma loa ma le fono. Ia, ia te au ia, ia, e pei ona talanoa, ia, o mea uma e tatou tuu i le Atua. Ia. Faamasino le Atua. A o le tulaga o le mask lea ta talanoa ai, a i ai le mask. E le iloa ia mea. E le iloa. Ia, o le, o le mafuaaga lava e mafua ai lenei mea o le maasiasi i luma o tagata, o le faatamala. Pei ona talanoa le auauna lea a le Atua i le tulaga o le filifiliga, a na usitaia, Ia. E le vivili e le vivili i le vili lea. Ae talu ai, ua faataliga tuli ma faapogisaina ona fofoga i tulaga o le sign. Pei ua manao lava e sili atu ia. A, faapea, ai, ke le talitonuina le sign. A lea la ua tatou omai, pe fai la o le mea nei e i ai tatou. E oo i le isi tagata i le taimi nei, e le o naunau o le mask. A o le taimi e taletasi ai, ia, ka soo loa mask e tolu i le taimi e tasi. Ia o lena, lau susuga i le. Sei, o lea faapea mai Ana Kuresa. Pei foi o se toeaina o Noa, tauala 120 tausaga e oo mai e o taualaga i le 120 tausaga e omai e fau le vaa o le a sau le lolo, ae le kea, fai mai latou e maualuga mauga, maualuga laau matou te feei ai. Le a la le mea na tupu? Na ona sau lava o le o le lolo ia toe ta momoe loa, toe alaga loa, ua toe valaau foi la ia Noa. Ae le o ae le o e fai pea le latou lē usitai. Talofa e, ia ua ala ona oti ona o le leai o se usitai. Talofa e, 120 tausaga o alaga se toeaina o Noa. They have lots of chances but too bad no obey no listen. O le mea lea, ioe, o lo o tupu i lenei lalolagi. Faamanuia lua susuga i le polokalame, faafetai tele lava. Ana lua lata mai i Hawaii, ua ou aveina oulua ma lua faletua i le matou restaurant lea e open. Ia when God's will, alofa atu, faafetai lava, servant of God. God bless. Ia, faafetai. Tele Ana. Tina, Ana, Ia, Resa. e leaga le lafo mai. Ana talitonu e faiaso le Atua. Faafetai. Ioe, faiaso le Atua. Ioe, pei lava le upu i le uso ia Tupuivao ma Toilolo. Ia, o oe nei maua taeao, ia po o taeao foi maua o oe nei. Ia, e faapena lava le tatou fealofaniga. Faafetai tele lava mo le taumafai mai ma lagolago le tatou polokalama. Lau susuga le Faalogologo mai tatou ia mai Niu Sila ma Ausetalia. Aua o lea na tatala ia tele o mea i Ausetalia. A o lea la ua tele toe amata ona tapu ona ua toe maua isi. O tatou i Amerika, sole, ai po o le tele o le atunuu. Pei e le o iloga lea ta te nofonofo ta ite atu pitonuu, pei e le o vevesi lava tagata i le mea. A o le le vevesi lea e manatu mama ai sole, pei ona e talanoa mai. O la e vevesi mai e tele ina valaau mai ia matou aiga mai o uo mai matou sole, o a mai outou le tau mai ua faitau miliona tagata i Amerika. Ia a lea pei e o lata ita tilotilo pei e a ae o le uiga la lea o le ta talanoa lau susuga i le feagaiga, toe faamanatu pea le taua o le faaeteete. Sao lelei. Malo i lau susuga i le malo lava i le tulaga o le fautuaina o si tatou atunuu Samoa o e faafofoga so o se tafa o lenei lalolagi. Na ua fautua atu le faatonu o lenei foi auaunaga o le siufofoga o le taeao fou. Ioe, aua le faatamala, aua le faataligatuli, ia aua le ulumalo. Pa o se isi lena faamatalaga e tuu i le tupulaga, mo le ulumalo. Ioe, aua e fai atu lava le fautuaga a O le mea, o le isi upu e ave i le ulumalo, Mo le faafiapoto. Ma le le kea. Ioe, ioe. Ia, le upu lena o le le kea ma le ulu malo, ua e te malo malo. Ia, ae oo la le taimi e te mai ai, ia, e ke gase ai i lima o lou tinā po o lou tamā. O le, Ioe. O le tele ia o le faleaoga na, na ou aoga ai i le mea lea na tupu, lea na talatalanoa ai i si faipule lea na tafe le isu. Tavita, ia, Tauanuu faaalia luma o le atunuu le mataga ona leaga o le loto. Sorry, fio lae lau susuga i le, i le tiakono toeaina, moni lelei. Manu atu Tavita, Talamaivao, Manuatu, talofa uso. Ia, o lenei lava e, ioe, o le inaina o si toeaina. E manaia le faasoa ma le polokalame i lo lua sa seelua, Pastor, ia, ma lau Afioga i le Faatonu, manuia le polokalame. Faafetai tele lau Susuga i le Alii Aoao. Ioe, ia o lena, pei o le, e le i iloa e tagata, a ua toe aumai nei lea ua toe ave i ai le camera, sole, ka fiola e sole. E pei foi la o si faipule o Laauli, na alu ma le loto, ioe, momomo lena, na te le i iloa le mea lea. Ah, ailoga na vaai i ai. A o galuega la ia camera, mea nei o camera sole, ah, tai pei o le camera lea na maua ai ia Floyd. Ah, pei o galuega na cameras, aua ana faapea ne sau le fono lea e pei o fono i ia aso. E na o le leo a tau le audio tai faalogo i ai. Ah, e leai se iloa. Seiavagana ai se faipule faitala i totonu e sau talai i lona nuu. Ah. Atonu e fufusu lava latou i totonu, felafoai, Ioe. ae le o malamalama atu fafo i inei, atonu ona upu ia e talafo ai la e malamalama. Ia, ae te silafia foi la oe, e leai se mea, o lona uiga e omai loa tama ia a faapea o le faipule i, a kaukala le mea isu pe kafe, a. E le iloa, ae le iloa e le camera, ae iloa e tama ia. Ioe. A o le uiga la lea o le tala i le taua o le social media lea e tau o tatou i ai i lenei tausaga, a. E le toe omai, e le tau omai faipule la sa i totonu o le fono e faamatala. Le sole. Na ona tupu ai Samoa, iloa atu i Amerika i le sekone. A. E malo, malo le sausaunoa i lau susuga i le aoao. Ua taua lenei polokalama, ia, mo lou silafia nisi foi ua tatou aumai i luga o le tatou polokalama o le siufofoga. Ia, o le tatou lava lenei vaega o i ai, pei ona amataina le tuitui pea. Ia, o lea foi e tuitui pea tulaga foi o le lapataiga, ia, aua le saogalemu lautele o nai o tatou tagata. Ia, aemaise la le, lea, ea, le, le tino matua, a, i ao nai ao sinasina, i tulaga o nei mea, o le, o le, ea, o le tulaga e pei ona i ai, e fai si faatamala tele le tupulaga. A le vaai i nai tino matutua ia, ua ova ma le 70. E fai lava le mask. E fai lava le mask. O le fesili, o lagona, foi, e i ai se lagona, masalo ai o lea lagona ia, ia le talavou, o lea talavou. O, o nai, toi, o nai tagata matutua, o la ua i ai le latou awareness, o latou le target i ai le, le, le siama. Ioe, ai Vaivai le immune system. Ioe, le isi lena mea e le faatamala ai le au, a, le au laiti, aua ne i galo, a, e gau lava le sila i le fai. Ioe, po o le a le malosi lea le faapea o lea e malolosi le immune system. Ioe, e, e lavea e le siama, e le faailogaina e le siama le tagata. Malo. Ah, malo lava le tau mai Setu. Ia viia le Atua. Sorry. Ou te le o iloa le i ila lou jacket e i luga le i. O le mea ou te, masalo ai o le camera lea, ah, e le le aoga foi o le, o le camera. Faafetai tele lava Setu, ia faamanuia foi le Atua ia te oe. Ia, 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 malo, o le titi o mea titi sao lelei, lea la e sao le mea lea e talanoa ai i tulaga. Ai foi sisi o outou o lena e, o titi e lala i San Diego. Ma o isi e tagata e tausisia tele lea ea. E fai lau tala ua masani ma o asi si, si o ma tinā le i San Diego, tinā o si ou toalua, ia o le ma tinā lena. A ma ola, o le uso laitiiti o si o matou aiga, e le matuai tapega pei ona e saunoa. E matuai tapega. O le taimi e ma te o atu ai i San Diego, ia, e le tau pei ona talanoa, e tau le faai, e le tau iloa, e le tau faailoa le tagata e masani mo le tapenaga. ma te taunuu loa, e tatala loa le faitotoa, o autafa tonu lava o le laulau lea e i le faitotoa, o lea e i ai nai le alcohol, e i ai ma le hand sanitizer, ma le mea e fufulu ai lima. Ma le faatonuga, e fufulu lima, faga ia ia mea o le, ia autafa uma o le tino ma vae, ua savali totonu. O le la, o le, o le, o lana la fautua ia i maua, manaia tele a, a ma o atu loa, ma o atu loa ma o loa taeele se i tulou. Ma te o atu loa, you know, faamalu loa. Ona o tulaga faapea ai o lea ma te o atu. Ma le siama. Po o le a le taeele, ia na lea i luga o le auala o lea e taia i le, i le, i le, a. O le uiga o le faamatalaga, mamao le vaai, a. E ma te o atu, o le alu ese foi la o le tagata i fafo ma le fale. E faga, o le sau i totonu, o le lima e sanitize e faga. E oo foi la i le, i le uso laitiiti lea po o le tofina laitiiti lea o maua i le teine lea, ma si ona toalua, e aware. Aua foi o lo o tausi si o matou tinā matua ua ova i le lata i le 80 tausaga. La la tausi, ae te vaai e le upu lea e faaaoga i totonu e tagata e tagata totonu o le falemai poto tipitipi, sterilize, pei e sterilize mea e oo foi i le i le ie e moe ai le loomatua ma mea e faaaoga, gloves. O tapenaga. Ae vaavaai la i ai, e oo mai a matou atu e vaai le loomatua, o le malosi. Ioe, a manatua pei ona e saunoa, o lea e target e le faamai lea ia nai tagata matutua. Ae ou te talitonu, o i la lea e taunuu ai le upu lena. E sili le puipuia. Nai lo le togafitia. I lo le togafitia. E faafetai la au i le Atua, ia ua loa soifua o le tinā, a o lea e faamanuia lava e le Atua i le tino malosi. O le tala a le Tusi Paia, a 70 taga, ia tausaga o le tagata, a, 80, ia, 70, ae a ova atu loa i luga, o le malosi. Ia ma le faamanuiaga a le Atua. A, ia sau saunoaga lau. Leai, o tulalata taua la uma le ta taimi. Ae pei o le uiga lea ona o lea e laualuga Amerika i le faamai. E le gata o le tagata maliu, a o le tagata ua aafia. Lea foi la e le mafai ona toe taoese ma le tulaga lea leaga o lea ua maliliu nai o tatou tagata. Maliu. Ou te iloa e i ai tagata e te latalata i ai ua maliu i le faamai. Ah. So o le uiga la, pei o le uiga lava o le tatou e fagufagu i le tatou atunuu. Ioe. Ia tumau pea le mea o le, o le soifua faaeteete. Ioe, soifua taumafai e puipuia. E aua le, e pei e taumafai a iloa e le, ioe, fai le mask, fai ia, ia alu i le faleoloa po o fea lava, ioe, e lelei lava le tausisia ma usitaia ia Tulafono ua e tuuina mai. E pei o Amerika lava ia e aumai le Tulafono, ae le, e le enforce ina le, le Tulafono, e pei e aumai faatasi lava ma le saolotoga o le tagata. Ioe, ana faapea e aumai le Tulafono ma ticket i le $1,000 le tagata e maua, a, ioe, atonu e, ia, ae o lona po, ia, e pei e taaalo lava nisi, aemaise lava le tatou atunuu, a, ua ta alu i faleoloa, oka, ta te fiafia, ia, faatoa sei ae lata ita mask, fai a o tagata, sole. Ua le, aua Samoa le tilotilo i le matagofie o ou fofoga. Ioe, tusa lava pe ia ae taumafai pea e usitaia le fai o le puni fofoga, ia po o le mask, ina ia ia tatou usitaia Tulafono ia e mafai ona puipuia mai ai oe ia ma maua. Tatou, e oo foi la i, i totonu o le tatou studio. E, so o se tagata e sau e sau ma aumai ana ia wipers na e, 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 a foi, e wipes ai ia, ia aemaise foi ia nei mea ta te faaaogaina. Mo le, e lelei lava le tatou puipuia, a, ioe Samoa le atunuu pele, ioe, a o faafogafoga mai, e ma te le fia malie atu i luga nei, ioe, ae ma te talatalanoa i se faiga ia mafai ona aoga lenei itula ma te faasoa atu ai, atonu e lavea i se ola o se tagata faatamala, ia, ma se tagata e o faatalale lana vaavaai, ia, ma lana tagatagai i tulaga faapenei, ia, a o maualuga ai lenei atunuu o Amerika i le fuainumera o tagata maliliu ma tagata, ioe, i lau susuga i le feagaiga, e ui lava ina e le o i ai se tagata i o matou tafatafafale ua faailoa mai lona, lona aafia i le faamai, ioe, ma le aafia i, po ua maliu foi i le faamai, Ia, ae i ai lava le mea lena e pei ta te tau faafefefefe lava, a, ioe, ta te e tago i se mea, ioe, ia, a o le taua lea o le ta polokalame, ia ta logo pea Masefau. Amen. Ioe, Niu Sila, Ausetalia, Samoa le atunuu pele, amuia Samoa. Amuia Samoa, both Samoas, Sasae, Sisifo, Malo Tutoatasi, amuia tatou atunuu, ioe, e le i oo atu i ai ia le maemaea o lenei faamai. O le uiga la o le ma polokalame, afai e le i i ai le faamai i ina, ioe, tatao ai pea lena, tatao ai pea lena o le mea o le faaeteete, ia ma le onosai i na mea o mask ma mea faapena, ioe, ia, pei o lena lau... Malo, malo lea ua ua maopoopo foi lea tulaga pei ona faamoemoe i ai. Ioe, fai mai ia tuai setu, e ala ona aafia, ona aafia tigaina outou ina o le lauao paepae o le tou Peresetene e alofaga atu. Christchurch. Malo Setu. Ia. Tatou Ekalesia, please. Ia, talo mo si o matou Ekalesia. Ia, a faafofoga Samoa, manatua ifo le Ekalesia le Assembly of God o lo o galue ai le susuga ia Tavita Tauanuu. Ia, e manatua a latou Ekalesia. Masalo foi le isi lea Ekalesia ou te iloga ua tapugia foi, ia ona tulaga lava o le tausiga o le o le soifua maloloina. A o, ia, saunoa ia. Ua ou manatua le joke a si au, fai, si au uo faifeau. Si au uo faifeau lea i Talani o tatou. Malie le joke a le faifeau i te au fai mai, o le taimi lava lenei ua uma ona fai i lana aulotu, o le taimi lelei lava lenei o le oti. Ioe, le taimi lelei lava lenei o le oti o le tagata. Ioe, e tuuitiitia ai mea o pusa apa ma mea o, a, ia aua na o le toasefulu lava tagata ia o faataga i taimi. Ie, e pei la e malie i lau faalogologo le tala a le auauna. Ioe, ia fai mai o lana tala foi lea na fai i lona aiga. Ioe, o le taimi lelei a ou fia faalogo loa le tagata ua taimi nei o ia e tau, taimi lelei lava nei e alu ai tatou, ioe, e le tigaina ai aiga o le atunuu. Ioe, e lelei le usitaia o tatou. Julie Leifi, fai mai le Peteru, le muamua Peteru, lona fuaiupu, lona mataupu e 3. Faapea, faapea la ia te outou foi le loto fuatia ifo e lelei, o e foi e faaleaga mai, ia mamā ma maasiasi i la, ia mamā ma maasiasi i latou. O e ua tuuaʻi fua ona o Keriso, e faapena le faalumaina o lena faipule. Mea la ituaiga mea la ia na ou tau talanoa atu ai, ia ae ta te musu foi lele leaga o ta te fai faaeteete lea tonu lava la ua aumai e Julie. Le mea o le tagata e taumafai e faufau se mea e faaleaga ai le isi tagata. Lea la na matua faamatagaina, faamataga i luma o le lalolagi atoa. Faafetai Julie. Ou te manaia le faasoa lea e faapea mai ia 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 si ou niece lea fai mai, ia Tavita tatalo mo le ekalesia mo le mo le tou ekalesia. Ia faafetai lava ua leva na matou le o mafuta ma si niece lea o matou, leva na matou feola mai Pagopago foi ma ia o lea ou te vaavaai atu lea ua faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia o lea ua maua lenei avanoa ona o le siufofoga o le taeao fou. O lea foi ua tele nisi o ou aiga ua matou mafuta ai ona o lenei tautua. Siufofoga o le taeao fou ua mafai ai ona maua lenei avanoa. Ia ae i le tulaga o lo o i ai nei le faamai, e pei ona taua, ou te le o malamalama atonu o le isi mea lea Tuilaepa, Tapafulu Suafa, le isi mea lea e pei e faataligatuli ai tagata, ona e le i aafia nisi o lona aiga. Ioe, ioe, tasi. Ioe, pei la ona ou talanoa, e i ai lau uo mamae lava. Ua maliu. Ia, ua ua tuua ia i lenei lalolagi ona o tulaga o lenei mai. A o le mea faigata na ou faalogo faapea na na aafia uma si alii ma si ona toalua ma si ana fanau. Ioe, ae o le malie o le mea, ona e tutusa ma igoa, e tutusa ia ma igoa ma le, ma le, ma le, ma le uso, ma first name. Na ou sau lea i le aso na maliu ai si uso i le vaiaso lava lena. Ou te tu loa i totonu o le fale o Rupio na ou alu atu e faatau. Ae oso atu loa si toeaina e mate masani lelei mo lona atalii. Na alu atu lava le toeaina tau lana vaai ia te au, vaavaai pe ua, pe ua segia, pei o le upu la lea tatou segia le mauli, a pe ua, ua vaavaai, ua vaavaai ma se tulou ua pula toa atu ia te au. O fai atu, e se mea ua tupu. Ae mai le toeaina, ia, ua pupula lava ma ou savali, ua pupula ua leai ma se tala. Fai atu, sole, fai mai le tama, lafo. Fai atu, ioe, pe kapa faalua lou igoa. Ia tago lea le toeaina tagotago mai i lou tino. Ia, tagotago mai le toeaina i lou tino. Fai mai, o le a na ou sau nei, fai mai lou atalii, na talanoa nei mai lou atalii mai talofa e si, si faifeau o Lafo. Ua oti. Ioe. A, mai talofa e si faifeau o Lafo ua oti. Ia. O fai atu loa i ai. Ae ua, ua, ua le lelei le faatau a le toeaina, ua pula toa ma, ma sau tago ia au, pei ua, fai atu au, o lau ke ola. Ia, fai atu loa isi toeaina, ke loa e, masalo o le isi au uo e tutusa lelei ma igoa, ia ma first name. Atonu o le uso lena, ou te iloa o lou uso, o se uso ia te au, o lau uo mamae. I vaitaimi o feoai i Vaaua e nofo i Matuu ma Fageagea, ia e alu atu lava la i Manua ma le kapiteni lea o Pedro. Ia. Ioe, o le matua kapiteni ia o kapiteni le tamaloa. Ma te masani lava le uso lea, e alu atu lava la i o i le matou nuu. Ae sau le toeaina fai mai ki au, fai mai talofa e ua ou oti, a, fai mai ua fai atu lou atalii talofa e ua oti. O fai atu le toeaina, ia alu ma momoli atu ou alofa i lou atalii, fai o lau ke ola. Ia, a pei o se tulaga lena na faasoa, ia e faafetai i le Atua. Ia. Faafetai au i le Atua, ia o le tala faanoanoa ua amia le auauna i le tama. A ua toe recover. A ua faalogologo ma saua foi i tala sala mai tua, ia ua toe, masalo ua toe tulaga lelei le faletua le faletua ma le fanau i sa'u, i se ripoti e pei ona ou maua. A, a o le tulaga lena e pei ona i ai, ia le, i le nuue o le Atua i lenei aso ma, ma le tatou faafofoga. Se o le Atua lava e, e fesoasoani le Atua ia te oe pe a e fesoasoani ia te oe. A, ae leai se aoga le tatou valaau i le Atua e fesoasoani mai, ae le o fesoasoani oe ia te oe. So, a e manao i se mea e fesoasoani ai le Atua, leai. Tago e fesoasoani muamua ia te oe, ona fesoasoani lea o le Atua. O le mea e gata ai lou malosi pei o lenei aso, o e faaauau ai e le Atua mo oe. Ia, i lenei afiafi, le mask. Ia, aua ne i galo. Tautuana, aua ne i galo. Ia, pei foi ona fautuaina nisi foi i luga, o le a taumafai la, taitasi lava le wear o mask ma ave Taitasi, tia, ioe, ia le taumafai, pepa lea. O le pepa, afai e oo ia te oe le faatau se pusa atoa. Pusa atoa. Ioe, tasi lava tiai, a faapea o le tama ie foi ia e faatau e te manumanu i le taugata o le mask. Ioe, tasi lava le faaaoga, ave nuti, ave ta i le fasimoli. Ia, malo. Aua, ioe, pei e, o lena e tafea i ai le isi pe, ia ma manava i ai ma to'a ai ia tatou lava nai a tatou lava mea. Ioe, ae lelei le fai ma nuti nai mea mo le, ioe, e le, e le lavā foi i nai mask ia talitali tatou. Ia, faafetai. Masalo o lea e i luga o le mask, o lea ua latalata faaiu, sau se taimi ona faaiuina lea e le, e le tatou faatonu tulaga o le tatou polokalama. Ae, ia, na foi ua e taga'i mai foi i tulaga o lenei foi fale faasalalau siufofoga o le taeao fou Radio Samoa, ia, alofagia le tatou au mafuta. A i ai lava nisi o outou e tele ni tou pusa mask, e manaomia e le siufofoga o le taeao fou ni matou pusa mask, pe afai e talafeagai foi ma lau faasoa, ia alofa mai i le tatou tatou polokalama ina ia maua foi ni mask a nai e foi o lo o tautuaina le tatou polokalama e tusa ai foi. E le gata i lea, ia tatalo i le Atua. Ma le isi mea lea ou te fautua ai lau susuga, a le fautuaga i le mamalu o le tatou atunuu. Fai mai Tavita, ia masalo le susuga ia Tavita lea e faaaogaina le pulupopo. O le tulaga lea o le faaaogaina o le mask, Manatua lelei, le isi lea mea ua ou learn mai i le mask. O ananafi na alu le aso atoa o tuu le, i le aso Gafua, a o ou toe foi i galuega, alu le aso atoa na ona ou alu ma lau mask foi lele e kava atoa lou ulu, fai la si vevela. Ia manatua le fale o aiga e matou i ai, e matua require lava le mask. Ou te, ona ou tago lea e tau le lau tipolo. A, pe. pe, pe fa, ma ou tago lea e tuu i tua, manatua ea o lea e te breathe out ma in, a. Tele o le manaia ia. O lau faau la share, tago e faataitai, o le matua manaia. Ia manatua lelei, ia, e le faapea, ia, o lea e te manava, o le, o lau manava lea e alu atu i fafo, e te toe tago foi e toe manava mai i totonu. A, lona uiga o le faamatalaga, o lea e alu atu tau le mask, ia, e leai se isi mea e alu ai e toe foi mai ia oe pe a e toe manava. Ae manaia la, tuu i ai le lau, lau, lau kipolo. Lau moli, a. Po o le lau moli foi. Po o se laulaau. Ioe, o le matuai lelei ia. Pe tago foi e tuu i ai se fiu. Ioe, se tulaga faapena. Ia, o lena la ua faasoa atu, ae malo lava le onosai i le tatou polokalama. O le a tuuina atu i le tatou faatonu. Samoa e le o toe faigofie nei aso, ua faigofie ona aafia tatou i faamai. Ioe, faamai eseese, ua le aemaise lava nei atunuu i fafo, o meaai, o le mea tou te tausasami ma outou taumamafa ai. Ia, tasi lena mea e vave tele ona, o le mea manaia ai, o le, o le mea o le vaivela, e tipi ai le kipolo. Kipolo. Ioe, i taeao uma lava. O le mea leaga, o le mea lea o le inconsistence. Le, e le, o au e maua tele i le mai lena. E lua lava vaiaso e fai ai le mea. Musu. Musu. Ae o le mai lea o lo o taatele i o tatou tagata, mea o le fiugofie. Fiugofie. Tau e taua la le ta polokalame le faamalosia le atunuu. Ioe, afai o lena e te masani i le tipolo e tipi i totonu o le vaivela i le taeao, po o le 10 i le taeao, ioe, faamasani, faifaipea, faifaipea, faifaipea ma faifaipea. Ioe, ae aua le fai ma tuu, ia, le a faafefea ona manatua foi lau susuga i aso ia. E tau lava lou mafaufau i le mea lea. Le mea lea o le pulu, pulu lea lamu. Manatua aso ia, ia, e lamulamu se pulu a se loomatua te, ioe, faapipii ae i le pou pe faapipii ae i lalo o le nofoa o le taavale, o ta alu atu ta ita o tatau ai, ia na o le sei lava o ta alualu ai ta ita. Continue ai le tagata. Ioe. Ae e le i ai lava ni faamai. O le mea lena e ofo ai. A o i ai se tagata o lo o faapea mai, ioe, o lau lea tilotilo i le, e matautia le mea. E le sese lau tala lea e fai atu lau susuga. Matou i Savaii aso ia. Ia, e gata la o le pulu ulu, a. Ia, pe lamulamu se pulu, la ta te mataia, a. Le mea pipii O le taimi ia e masei ai le pulu. Sa pigi e lomo ia. Tala tinga nga mei e se au kara kulo ka ika se ia ka alu alu ai, a. Ia, sa lelei ia. Ae leai ia se faamai. Se faamai. Ioe, e leai ia se faamai, aemaise la se vaai atu i se teine aulelei o la e lama ona pulu. Ia e lama faasoloatoa le taimi e faapipii ai. Faapipii ai. Ioe. Ia pei ta te talanoa foi lele malie e faalogologo, ae Samoa, e lelei lava. Ioe, le tapena. Sao. Vitao Toalima, ia faatalofa atu i lau susuga Pastor Lafo Tagaloa, Talofa. ia, ma le susuga i le Faatonu. Faafetai mo le auaunaga, ia, ma fautuaga mo si o tatou atunuu. Aua le tau, auā le taulogologo, ia, mo le soifua o si o tatou atunuu i le faamai oti, ioe, o feagai pea ma Amerika i lenei vaitau. Talosia ia, ia vave ona soloia ngā faamai leaga. Faafetai i lau Afioga i le Tiakono, faafetai Vitaoa, faafetai foi ia le mafuta mai. Ia, ia lena, lea e fai mai ia Gigi e maea foi ma le ginger. Ah. Ginger, ia. Yeah. Ia, malo, malo lava le faatalofa atu i Aunty Kalameli, faatalofa atu foi i le uso faifeau ia Mataio. Ioe, e manaia, e tulaga lea pei ona saunoaina lau susuga a. O le isi mea lea, ia aua ne i tetena i lou finagalo le atunuu, na e ao ona avatu se mafautua foi ma se matuualalo ma le susuga i le aoao nei, ia po o le faatonu o le polokalama o le siufofoga o le taeao fou. Le isi mea o lea ou te iloa e aafia ai le tagata i le mai lea, a, ia, i le tuu ia la le mask. Tuu ia la le mask. A o le isi mea la ua ou iloa nei i le faamai lenei, e tatau ona toaga e taele. Ioe. Ioe, tumama. O le mea, Ioe. O le tasi lena mea o le taele soo. Taele soo. Ia, aua o le isi la mea le ua galo le taele ae le galo le fano lima. Fano lima, ioe. Ia, o lea e, o le isi mea, o le matua toagia o le tiao ia le ulu. Ioe. E a galo atoa, o le tino o tatou lea e pipii ai le ea i aso uma a. E tatau ona ta le pau i aso uma. E tatau ona taele ma vaai le vai, se i tulou. Ioe, aua o le isi masani, pei ua ave lava nai lotion, a, ma nai shampoo, ia ma nai mea ia, pei ua lafi mai i tua le taele, a o le mea moni ia, Samoa ma le atunuu, tausia tatou soifua maloloina. O le mask, o le taele i aso uma, ia e le gata i lea, Fafano lima. Fafano lima, se i tulou a e alu i le fale mamao, se i tulou, fafano lelei ou lima, aua le uma ae sau, ia pei ua noa ia te oe lena mea. Ma le, se i faaalia le faga o lima e le gata o luma, Ioe, o luma, o tua, ioe. Ae aua foi, o au pe a ma le 2 i le 3 minute e fufulu ai au le lima. Ia, na. Ioe. O tua, o luma, ia fai maeaea. Fai maeaea. Ua a oo a e agota se mea, lona uiga, ia, e te vaai lava i le faalumaina o oe ma le faatamala e te mauaina. Ae a lelei na e tapega, pei ona i ai, ia, e lelei faalatalata i le vai o Ioritana. Ia sao titi, titi. O le a ta se ta pese, ona o lea ua alu atu ua uma le ta taimi, ia ona ta foi mai loa, ia ona fai lea o se ta tala faaiu. Ia. Hello, bro. Timuga tō mai e lenei tuafa. Ave le la fea ea lou mafanafana. Mosoʻoina nā muʻua e le sasala. Le alofa ua le gagana. Vasa e ua folasa i le se mapusaga. Momoʻo ia popo le mafutaga. Le puʻa ua taulu na iloa i mafatiaga. Le Atua faasino tahala. O ge manatu tau aso le alofa. Nofo i le fumate i le fiaola. Ua logo i pulotu oʻu nei lagona. Lupe mua oe o loʻu alofa. mamafa. Ave le la fea ea lou mafanafana. Mosoʻoina na mu ua ele sasala. Le alofa e ua le gagana. Lupe mua oe o loʻu alofa. Le alofa e ua le gagana. Mo le tuitui atu, ia po o le tuitui pea, ia au ma vaavaalua ai ma le auauna a le Atua, le Susuga i le Alii Aoao, ia po o le faatonu foi o lenei auaunaga o le siufofoga o le taeao fou. Ia ou te talitonu Samoa, sau se taimi, ia ona saunoa atu lea o le Susuga i le Aoao, ia se ma upu mulimuli, ia auā le tulaga o lenei afiafi, ia ae afai foi ua i ai se mea ua sala ai la outou auauna i lenei afiafi, ia, matua atu ia te oe i lenei afiafi. A o tulaga o le tatou polokalama, ia malo lava le tauatai, malo le lavapapale ma le onosai, ia ua faaavanoa ai lou taimi. Ou te talitonu, e ese le taua ma le taugata o lou taimi, a ua maua lenei avanoa. Faafetai lava bro, bro, pei ona tatou i ai, ia alofagia e le Atua oe ma le aiga. Ia, ae ou te talitonu lenei afiafi, ia, o lea ua latalata ma faaiu tulaga o le polokalama e pei ona mai ai. Ia, o lenei afiafi, ia, o le a tuuina atu le faatonu o le polokalama, ia, i sana saunoaga mulimuli, ia, e faaiu ai, ia, ma po ai le tatou po i lenei afiafi. Ia, faafetai tele i lau susuga i le faafeagaiga, faafetai mo le mataupu ma le ta polokalame o lenei afiafi. Faafetai Samoa i lau faafofogaaga, pau lava o lenei, ioe, e popoe lava e i ai si o ma faaletonu, ina ne i lapelapea se tautua a o se auaunaga aua lau faafofogaaga i lenei itula afiafi. O fea se mea o, ioe, ua le tautamalii ai, ia, le gagana a le faafeagaiga lea ma so'u vaivai, ia, tatou lafo ia, ioe, i nuu le aina, e asuasu atu mai malu i puega, ia, i sou finagalo, ia, pe afai ua le taulaulu tau faafogafoga mai i se tala, ia, a o se gagana foi ua ou pu i lau faafogafoga mai, ia, e na o le Atua e magalo ai le tagata faatauvaa. Ia, o le matala lea, o i ai foi e upu a le atunuu, ioe, e poto lava le tautai, ia, ae le atoa i'a o lona vaa. Ia, o se lagona e faapena, ioe, i se tautua faale-aoao o lau siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame masani, tuitui pea, ia, po o le keep on knocking, ia, pei ona fai ai le susuga i le faafeagaiga ia Lafo Pulou Tagaloa Tauanuu, ia, e fai ma sui e tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu, ia, atoa ai ma sa'u tautaulemau, ioe, e afua ai ona o tatou feiloai i lenei itula afiafi. Ae mo le taimi nei Samoa le atunuu pele, ia, ma te faatofa atu susuga i le faafeagaiga, ia, ma so'u vaivai i lenei afiafi. Taeao aena, toe aumaia e le Atua, ia, saati mai ona mu tele ina itiiti mo le faifeau lea ma le au tautua a lau siufofoga o le taeao fou. Soifua. Tofa soifua Samoa. Ia, ma ia manuia. Lo'u loto e whakamaualalo ia te oe, O utulivae ua alanga whamolemole i ni masei saofauina ua ʻavea lea mamaila ia pau mai hoʻu leaga ia ita. O lau faaiuga e pule. ia teuteu i lo tava Lo'u agaga faamaualalo Tusa pe ou te le magalo O ni ou aso totoe Ia fai au mo oe. E ou te ai i le efuefu Pe ou te inu mai le sapelu Pe ou te nofo i le aasa Ou te talia i lo'u agaga Pe fai au mau auauna Ko se pologa mo lau afioga Ou te talia ma le fiafia Au le tagata pisipisia E ou te ai i le efuefu Pe ou te inu mai le sapelu Pe ou te nofo i le aasa Ou te talia i lo'u agaga Pe fai au mau auauna O se pologa mo lau afioga Ou te talia ma le fiafia Au le tagata pisipisia O lau faaiuga e pule oe lau afioga O le a le faigata Te u te fia teuteu i lo tava Lo'u agaga faamaualalo Tusa pe ou te le magalo O ni ou aso totoe Ia fai au.